Alright, so we're going to meeting yathu ya lero. So lesson ya lero tikuona mapeto a nthawi yapansi pano. Okay, so phunziro ilili ngati mukuliona koyamba amene munamuti satira litaona would ask kuti muone representation yayambirira. Okay, muone representation yayambirira because iyi ikumangirira pa phunziro last time chapomwe tinathera tinapanga chilumbutso chapter 10 verse 1 to 4. So iyi ititengera ndipanga ka revision pang'ono koma sindipanga mapumphu yayi kuti revision yatumphu yayi ndipanga revision pang'ono kena kutipitirira kuti tikamati mapeto a nthawi yapansi pano tikuthandiza yani. Okay, so chifukwa tinophunzira lero likumangirira pa last week ndikhala ndikubwereza zina zake koma kuti phunziro lathu limangirike bwino muonere ya last time kena uzaonera iyi. Right, so pa chifukwa chimene tisenga maso mphere kena kuti yambe phunziro lathu mphere ambuye kukozera padera chifukwa chisomo chimene mwatipatsa thokoza chifukwa timatikona nthawi zonse takhala panga study this book for the past 2 years nditulaphunzira zambiri takula ndiziwiso koma tikupemphaso kwaukulu kuti tikathe kukulaso angakhale mu moyo umene mwatipatsa tikakule mu chikhulupiriro tikakule mu mapembedzero athu tikakuleso makamaka podera mwa inu pamene tikula chaka chasopano kupempha ti Daiswano ukhale nafe mmene munakhale naye ndife pachiyambi muzina Yesu tusempera amen. Right, so tinoona mapeto a nthawi yapansi pano. So phunziro la lero ndakale ndilomangirira last week, so tingopanga ka revision pang'ono pakhala funso please don't hesitate ungofunsa basi. Right, so last week tinaona nayo kuti no nditu mmene takhala tikuona buku lathu lachivumbulutso tinaona palibe njira chilendo pansi pa thambo. Right, tikamakamba za buku la chivumbulutso imapanga follow style imene Yesu amaphunzitsira. Yesu nthawi zambiri amaphunzitsa kugula amaphunzitsa mu nthano. Right, buku la chivumbulutso linakambidwanso monga mwa nthano. Ine ndikapita buku la chivumbulutso chambira imene mazifunsa ndimafunsa ichi chinacho nayo kuti. Right, ukamona china Yesu buku la chivumbulutso uzoti ikukamba monga mwa nthano chinthu ukachipeza chipangano yakale. Ukona chinthu muchivumbulutso ukachipeza ku chipangano chakale ukapita ku chipangano chakale uchipeza chinthu choti chinachitikadi. Right, komene ku chivumbulutso akuchikamba chinthu chomonga mwachani mwa nthano ndiye zimakhala kwa iwe kuti pamene wachiona chinthu ku chivumbulutso upitenso ti ku chipangano chakale ukakachiona chinthu ku chipangano chakale uchipaseno marembedwezero ake kapena tanthauzo lake la pangano lachani latsopano ndiro umvesesa buku lachani la chivumbulutso. Right, so timaonana kuti no ndithudi palibe chinthu chatsopano pansi pa thambo. So last time tinaona sona no pali ndithu kulumikizana kwa ukulu pakati pa Daniel ndi chivumbulutso. Right, Daniel anafotokoza zinthu momwe kazichitika kudza kusogolo pade sana bwino pamene chivumbulutso ikukamba zinthuzo ndi uzivumbulutsa mungati zoonadi zimwe zichitika kwa Khristu nthawi yake iti. Daniel amalozera kwa chiweruzo chimene chinali nkudza pamene buku la chivumbulutso ikutonesa ife chiweruzo cha ufumu wa chilombo ndi ufumu wa ndani wa Khristu. So izozo ndi zoyikika zimene tinaziona last time. So tikaona maphunziro a Yesu. Okay, taterengeni wenepa Marko chapter 4 verse 11 ndizipanga machawi ndithu Marko 4 verse 11 ati bwanji. Marko chapter 4 verse 11. Ndipo iye ananena nawo, kwa inu kwapasidwa chinsinsi cha ufumu wa Mulungu, koma kwa iwo ali kunja zonse zichitidwa mafanizo. So tikaona papa kwa anthu amene ali mwa Khristu, kwa anthu amene ali obadwa asomasopano. Right, zapasidwa kwa iwo akamvesese choonadi chimenechi. Ineyo nachita ndithu chidwi. Right, tikafika ku chapter 11 tikamaona nkhani ya mboni ziwiri. Right, pa anthu angapo amene anapanga study nkhani ya mboni ziwiri ndipo ninamvesera I think zimamu ukuyenda fati pali mkulu ina akuyenda ku Malawi. Right, amene sizodali ndi access ya internet as such. Right, manjirena zinthu izi sizoti iye amachita zipanga Google kumano yeyo
kwambiri nungoderera pansi mwa Mulungu kuti chani. So anandipangira study nkhani ya two witnesses ndati nkhani yetu ikubvekatu bwino, right? So nanenso ndinapita kukapanga study ndikumpasa seya kuti amwene apasa mwandionikiraso zinthu zina, right? Kina ngono ndikukaona so mbale amati David, right? David Clayton anayipangaso study so mwanjira inaso, right? Kina ngono napezanso mkulu ina akeso I think ndo ku America, right? Mkulu ina ake kuti panopa ndikafufuza video yake sinimayipeza mpaka lero, right? Koma anayipanga explain the two witnesses kugwiritsa ntchito Bible ndikuona kuti ndithudi chonadi chikutani chisefukira anthu osana anthu onena kuti no anthu ndachola anthu atatuwa si anthu oti angakumani si anthu oti sakuziwa anaso, right? So tikaona papa akuti ndipo iye ananena kwa iwo mukapasidwa chinsinsi cha ufumu wa Mulungu. Munthu amene amapita ku buku la Daniel ndi chivumbulutso asakuziwa chinsinsi cha ufumu wa Mulungu china chilichonse chimakhala monga kanyani mwa mafanizo. Munthu amene asakumvetsa chinsinsi cha ufumu wa Mulungu sangathe kumvetsa parables za Yesu, sangathe kumvetsa nthano za Yesu, sangathe kumvetsa buku la chivumbulutso. Pateno zinthu zimene zakameda m'mavumbulutso zimafunika munthu amene ndi chinsinsi cha ufumu wa Mulungu. Ufumu wa Mulungu chinsinsi chake ndi chani? Yesu ali mkati mwa ndani mwa inu. Luka chapter 17 verse 20-21 anakamba kuti musafunse ufumu wa Mulungu udza kwati kapena uoneka mwa maonekedwe. No, ufumu wa Mulungu uli mkati mwa ndani, uli mkati mwanu. So munthu amene amvetsa ufumu wa Mulungu uli mkati amene athapita kubuku la Daniel ndi chivumbulutso mukayimvetsesa, right? And chinsinsi chimene ndaona mwa anthu osewa kamvetsedwa ka ufumu ndi komwekonso, koma ndi anthu atatu uno si anthu oti anakumanapo ola anthu oti akuziwana. So last time timaona za uthenga wa mabingu 7, right? Timaona 7 thunders amene anamva Yohane atamva ngira anamuzati usindikizepo kenapo anamuzati usalembe, right? So tinaona zimezi tinazoona mu phunziro la last time kuti mabingu 7 ndi mauthenga 7 amene akubwera kumapeto a nthawi, okay? Ndipo mu phunziro lero ndikuonesadi kuti tili kumapeto a nthawi. So mabingu 7, bingu loyamba ndi uthenga onena kuti chiweruzo chatani chayambika. Chiweruzo osati kuti inu ndipo musida kapena no, koma chiweruzo choona kunena kuti kodi ufumu wa Khristu kupanga chani. Nkhani ikulu nditi ndimeneyo. Paliso phunziro la number 2 lonesa onena kuti ndi Yesu yekha amene akutiyimirira ife mu chiweruzo. Ndi Yesu yekha amene akuyimirira ufumu wa Mulungu mu chiweruzo. Chifukwa yani iye ndi amene anagonjetsa tchimo ndi kuuka, ndipo iye wakhazikitsa ufumu wake payani pa dziko lapansi. Mwanjirena tikamaona chiweruzo ichi chimene chinakhala pasi chinayi chinthu cholemetsa, chifukwa choti Yohane anaona ndithu masomphenya angelo atayima akuluakulu 24 zamoyo zinayi, right? Koma unati panalibe amene adakatha kusogola buku lomuli chani mbiri yonse ya ufumu wa ndani wa Mulungu. Mwanjira ina apapa Yohane atalira anamuzati taona pali mkango wa mfumu ya Yuda. Yohane ataona yani nkhosa, right? Iyo ngati yophedwa, maso 7 nyanga 7, maso akemera mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu yotumizira payani pa dziko lapansi. Mwanjira ina umbonosa ufumu wa Mulungu ukuchitika chifukwa kuti Yesu anagonjetsa tchimo ndi imfa ndi kukwera kumwamba, komano azozedwa ndi Mulungu, ndipo mzimu wake akupasa anthu pa dziko lapansi. Mzimu umene muli moyo wake wagonjetsa tchimo ndi chani ndi imfa. So chimene chichi ndi chimene chikukhala ngati golo lalikulu kapena gwero lalikulu pamene ufumu wa Mulungu wakhazikitsidwa. Mwanjira ina ngati ufumu wa Mulungu wakhazikitsidwa titha kukhala ndi evidence yopanga review ufumu. Nikona Yohana analira kwambiri kuti chimene chikukhala bwanji ndi uthenga umeneyo ndikufunika kwambiri ukamba za moyo wa Yesu Khristu, osati moyo wa Yesu Khristu umene anakhala okha, koma moyo umene tikupatsidwa. So umene ndi uthenga wachiwiri, right? Uthenga wachitatu ndonena kuti chikhristu chaboza chitani chigonja. Panopa tikaona anthu ambiri amanyoza uthenga wa Mulungu, anthu akumanyoza anthu a Mulungu, anthu chinesi cha Mulungu chimanyansa. Chifukwa yani kwabwera anthu ochenjera ambiri ameneyo kwawo ndi kukwangula chuma basi, kwa iwo akufuna azapeze chuma mu chikhristu icho. So anthu amene awapangisa akhristu ena even ankhalera akhristu sapangana zimene azinyozana nawo. So tikaona apapa tutaona ufumu wa dziko lapansi umene waphatikana ndi mipingo imeneyi izatani
izagonja. Senza no Mulungu azapangisa kuti kukhale kulekanitsana kothekeratu. So tikaonanso uthenga umene wa anaona yani chingalawa anaona Ark of the Covenant pasene ngalawa such likasa, right? Likasa limene kumene apangana Mulungu ndi anthu ake. Mwanjena paka kumapeto anthawi Mulungu akumbukirabe yani pangano lake. Ndipo akudza kuzatenga yani anthu ake ombolera dziko lapansi. Tikaona apa tikuonanso tono uthenga wina ofunika kwambiri ndi chizindikiro cha Mulungu. Kodi chizindikiro cha Mulungu ndi chani? Mzimu wa Mulungu kuphatikana ndi mzimu wanga ndi chizindikiro cha Mulungu. Chizindikiro cha Mulungu ndi mzimu woyera. Koma nanga ngakhale tili osimikiza ndi mzimu wake, pali china chinatsala ndiyo pamphumi. Ino ndine timakhala ndi malingaliro nthawi zina oyipa, nthawi zina timakumbukira zimene tinkapanga, right? Nthawi zina timatha malinga athu mupita kwina. Komano Mulungu atazasindikiza pamphumiso kuti tikaonesere kotheratu ufumu wake wa Mulungu kuti umachitika chani. Kenako tikuthanso kuona kuti dziko lapansi pamene kuzalandira mkwiyo onse wa Mulungu kuti Mulungu wasiya dziko lino, right? Kuti likalandire zotsatira zake pamene miliri isanu ndi iwiri izagwa. Mkwiyo wa Mulungu pamene Mulungu adani walisiya dziko kuti likakumane ndi zotsatira zake. So tikamakamba za mkwiyo wa Mulungu anthu amakwere Mulungu akwiya mama, okay. Tikamakamba za mkwiyo wa Mulungu uthenga umene ndiofunika kwambiri kumvesesa. Mukawerenge 2 chapter 36 verse 1 mukafikire 21. Mumvesa kuti Mulungu anatumiza mauthenga ake kambirimbiri kuti akuluakulu lapani mwamsana sanamve. Ara ananyogodola aneneri ake, ananyogodanso ndi Yeremiya kufikira mkwiyo wa Mulungu unakwera pa iwo ndipo panayambenso cholandisa. Ati mkwiyo wa Mulungu unakwera pa iwo. Now Mulungu atakwiya ati yani Mulungu anawokesa akasidi, right? Manjira la Babylon anabwera mukaphwasula kachisi mpanda wa Yerusalemu zonse ndikutenga ndikupitisa kuti ku Babylon. So akuti mkwiyo wa Mulungu unakwera pa iwo. So tezamira anthu akamakamba za mkwiyo wa Mulungu amakhala nditi Mulungu akwiya chani. No. Mkwiyo wa Mulungu umachitika chotere. Inuyo munthu mwamuza musasere pamene ndi munthu chauta akusera pamene chimachitika chani umamusiya kaya alumira ndi njoka kungomusiya chifukwa wakana kukumvirani ine. So tikamaona mkwiyo wa Mulungu umene unawukira pa ana Israeli unali mkwiyo umene unali osanganizika ndi chisomo. Chifukwa yani tikapita ku Yeremiya chapter 29 verse 10, 11, 12, 13 ndipo chapabwera mawu otchuka chatuno ndi ati ajani amene pakuti ndikuzowa maganizo amene ndikuganiza pa iwe osati zoyipa koma za mtendere, right? Kukupasa iwe thoughts of peace not of evil to give you an expected end. That verse yochuka iyo ku Yeremiya anana kwauza ana Israeli kuti akuluakulu ngakhale mwagonjesera chonchi, right? Mwana Mulungu akufunisisa mubwererenso kuti kumene kuku mukamuyitanira inu pa dzina lake mukamusaka ine ndi mtima wanu wonse. So ngakhale Mulungu anasiya anthu akuti akumane ndi zotsatira zawo kuti dzanja la Mulungu lasiya kuwatetezera ndipo akukumana ndi zonse zokhoma. Chisomo chake chinalibenso pompo. Komano pa dziko lapansi kumapita nthawi chimusu 15 verse 1 akuza ifuno uzakhala mkwiyo umene sunasanganizike. Mwanjirena Mulungu azalisiya dziko likumane ndi zotsatira zonse popandaye kutani popandaye kuluwirira. Zimenezo zimene timazitchamirira ndi ngati ndi iwiri. Mapapeto pa zonse tikuthaona kuti ufumu wa Mulungu ukuoneka watunthu kufika kuti mkazi ati kwa iye kunapasidwa zovala ngati bafuta ndizo zoyera mtima. Mwanjirena anthu achiyero chawo chachita kupasidwa. Pamenepa tikuona kubwera kwa ndani kwa Yesu Khristu. Chifukwa choti yani chifukwa mkazi wake amene ali mpingo amene ali anthu apa dziko lapansi amene ali ndi mzimu woyera aonesera kwatunthu ku dziko lonse lapansi kumwamba ndi dziko lapansi chikhalidwe chonse cha ndani cha Mulungu wathu. Aonesera ndithu khalidwe la Mulungu. Ndipo chifukwa chimene chichi Yesu akuyenera kubweranso kuzatenga yani kazi kapena mpingo, right? So tikamaona mauthenga 7 amene akuonesesa ndithu emphasis ya uthenga umene utalalikidwe kumapeto nthawi. Tikamakamba za mabingu 7 tunamba uthenga umene ukulalikidwa kumapeto nthawi. So woyambirira tanaona kale ndi judgment seat pamene pali mpando. Wachiwiri ndi kusegulidwa kwa yani kwa zizindikiro. Wachi 3 ndi 144 limene pa Mount Zion. Wachi 4 ndithu sesa kumonyera pasi likasekonera kumwamba. Wachi 5 wachi 6 kena kuno ndithu miliri isanu ndi iwiri umaliza ndi ukwati wa mwana wankhosa. So
mauthenga 7 awa emphasis center yake ndi Yesu yekha. Mukaona uthenga unalonse apa center yake ni nani? Ndi Yesu. Ndipo mauthenga awa afunika alalikidwe kumapeto a nthawi. So timanena kuti last week kunena kuti tikamakamba za mabingu 7 tikamakamba za mabingu 7 tukamba za mauthenga 7 amene akulalikidwa kumapeto a nthawi. Ndipo tinanena kuti monga ngati Yohane anapasidwa kabuku kakono kuti akadye, right? Kunavenga mabingu angati 7, right? So ndikuonesana paonera kuti no Yohane akuyimirira ndini. Yohane amatchedwa Boanerges, right? Zimene zimathandiza tino mwana wa mabingu kapena son of thunder, right? So Yohane akuyimirira inu ndine. Taipa chapo. Manjinena inuyo ndineyo makamaka pamene tupita mapeto a nthawi. Tikutchedwa ana a mabingu kapena tikutchedwa ana a thunder, sons of thunder. Manjinena ndiyoti tikuwapereka mauthenga amene wa 7 amene akuchokera kuti kumwamba. Panya mabingu amafika kuchokera kuti kumwamba. So mauthenga wa 7 ndi uthenga onse watunthu amene ufunika ulalikidwe yani kumapeto a nthawi kuti no anthu akamvesese choonadi chimenechi. So tikamaona ophunzira ake Yesu analipo 4, anapasa mayina 4 anthu 4. Mayina amene angakhala ali ma individual anali munthu mmodzi. Mataona kuti zinthu zimene zikutulukiranso kuti kumapeto a nthawi. Tiyamba kuona woyambirira ophunzira ake amene ali Judas amene anampasa kuti mwana wachitayiko, son of perdition, right? Taonesani tawerengani Yohane 17 verse 12. Yohane 17 verse 12. Verse number 12. Pamene ndinakhala nawo ine ndinali kuwasunga iwo muzina lanu amene mwandipasa ine, ndipo ndinawasunga, ndipo sanatayika mmodzi yense wa iwo, koma mwana wa chitayiko kuti lembo likwaniritsidwe. So Yesu akupemphera mu Getsemani akamba zoti no mwana watani wachitayiko yekha amene sanasungike muzina la Mulungu, right? Kuti lembo litani likwaniritsidwe. So mwana wachitayiko itu kuzati akamba za ndani? Za Judas. Koma ndoti kuzaifuna no pamene tupita so mapeto a nthawi kuliso mwana ena wachitayiko amene tikumutcha kuti ndiye wokana ndani? Wokana Yesu. Taonani pamenepa 2 Thessalonica chapter 2 verse yake ya 3. Munthu asakunyengeni ponseko kuti silifika, koma chiyambe chifike chipatukuko, napumbusike munthu osaweruzika, mwana wa chiwonongeko. So tikuona tino mwana wa chiwonongeko muchizungu asiyanisa mwana wa chiwonongeko, mwana wa chitayiko. Muchizungu mawu amene anagwiritsa posupa ndi son of perdition. Apa Judas anachida son of perdition, okana Yesu anachida so yani son of perdition. So tikamaona apa patino munthu asakunyengeni konse kuti silifika, koma chiyambe chipatuko. So tuzatino chipatuko chimene chinachitika ndi dark ages, right? Chimene chinamanga lead to the Church of Rome, right? So Judas uyoyo amene anankana Yesu ndi kumpereka, pomupereka. Tuonanso tino mwana wachitayiko wa kumapeto a nthawi ndi uyoyo amene anankana Yesu pobweza ziphunzitso zabodza ngati Trinity, right? Mu majina na Isaiah mkidi za 55 AD, right? So tukutaona no Judas akuchedwa son of perdition, mwana wachitayiko akuchedwa so yani son of perdition. So tukutaona 2 application, right? Judas ni mwana wachitayiko, kumapeto a nthawi sulu yani mwanaso wachitayiko, right? So tikaonanso apa Yohane tikamaona Eliya, right? Yes, anamutcha Yohane Mbatizi kuti ndani? Ndi iye. Tawerenga nene pa Matthew chapter 11 verse 13 to 14. Verse number 13. Yeah. Pakuti aneneri onse ndi chilamulo chinanenera kufikira pa Yohane, ndipo ngati mufuna kulandira, uyu ndiye Eliya amene amati akunza. So Yesu anamunena kuti Yohane ndiye ndani? Eliya. Okay?
mwanjirena Yohana anabwera mu mzimu ndi mphamvu mwanga ndani Eliya. Mwanjirena kumapita nthawi kufunika kukhalenso ndani Eliya amene atabwera mu mzimu ndi mphamvu mwanga limene anabwera ndani anabwerera Eliya. Taona imenepa Chimuso 11 verse 3 ndi 6. Una imenepa Chimuso 11 verse 3 ndi 6. Chimuso chapter 11 verse number 3. Ndipo ndidzalamulira mboni zanga ziwiri, ndipo zidzanenera masiku 1,000 ndi 200 mphambu 50 zovala chiguduli. Izi ziti nawo ulamuliro wakuseka mmwamba, isagwe mvula masiku a chinenero chawo, ndipo ulamuliro ziti nawo pamadzi wasandutsa mwazi, ndi kupanda dziko ndi miliri uliwonse nthawi iliyonse zikufuna. Right, so tikamaona mboni ziwirizi akuzitcha kuti zapatsidwa mphamvu, right? Tikamaona Yesu Khristu anapatsidwa mphamvu ndi mzimu. So tikuthaona kuli movement ya kumapita nthawi imene tikutcha mboni ziwiri tiona mapeto a study, right? Mwano mu January pamene titalowe kwambiri kuona za mboni ziwiri. Fatino studies ndiye yayikulu kwambiri imene idithandizira ife kuti tipange conclude maphunziro a ufumu, chifufuzo ya ufumu wa Khristu, right? Kenako mu February tizamano Chimuso chapter 13 mpaka kumafika ku 19 imene tukamba za kufufuza ufumu wa Chirombo, right? So tikaona hapa kwamba za mboni ziwiri. So mboni ziwiri is one of the mbonies ndi apa kuti no ndipo anazipasa ulamuliro kutseka yanu mwamba. Tikaona mu Bible tikamakamba za chivumbulutso pachatanana kuti chivumbulutso nakapeda munthu. So tizipita chipangano chakale ndikapesadi zinachitika pati kena kuti chipase masomphenya a chipangano chatsopano. So akuti ndipo anazipasa ulamuliro wakutseka kumwamba. Tikaona Bible amene anatseka kumwamba ndi ndani? Ndi Eliya, right? Kuti mvula isagwe masiku a chinenero chawo. Eliya atanenera mvula sinagwe. Ndipo ulamuliro zili nawo pamadzi wasandutsa mwazi. Munthu amene anasandutsa mwazi ndi ndani? Mose. Tikuona amene pa ndi kupanda dziko ndi mliri uliwonse nthawi iliyonse zakufuna. So mboni ziwirizi akuzitcha kuti akuzifananiza ndi Mose, akuzifananiza ndi ndani? Ndi Eliya, right? Komano tikaona mboni mwino mutumiki wa Yesu Khristu, okay? Tikaona mutumiki wa Yesu Khristu, Eliya ndi Mose anabweradi. Tikaona pa Malaki chapter 4 pali uloso umene kamba tuno mukumbukira moyo la Mose amakamba tuno ndizalumiza mtumiki wake Eliya pa tsiku lopsa lalikulu la Yehova, right? So ophunzira achatamona Mose ndi Eliya pa phiri paja pamene Yesu anasandulika anakumbukira uloso ndanafusa ndi chifukwa yani alembi ndi afarisi amene atuno Eliya abwere kuyambirira chifukwa amakhulupirira papa Yesu abwera kuyambirira kenako Mose ndi Eliya abwera pambuyo pake, right? Ndiye sanawuza kuti ndi verse limwerenga pa Mateyu chapter 11 azati no pakuti chilamulo ndi chinenero kufikira pa Yohane, right? Koma ngati mungachilandire uyu ndi Eliya amene amati akudza. So Mateyu anasifotoza nje mukawerenga nkhani imwe ku Luka ophunzira anamufunsa ura ndifana amene ati adza kuyambirira nazo no Eliya ndi ndani? Yohane. Mukuona werewe mwanjira ngakhale Eliya ndi Mose ananokera pa phiri paja Eliya ndiye ndani? Ndiye Yohane. Mwabona menewe na funso ndakuti Mose ndiye ndani? Amene amabwera ngati Mose nthawi Yesu ndi ndani? Ndi Yesu amene. Chifukwa yani tikawerenga Deuteronomy chapter 18 mukaonera ulayi kumene napanga wa neneri mwe ngati ine, right? Prophet akantu thee, okay? Mukaona ulayi kumene utiona nawo kuti no Mose anawuzidwa kuti zabwera neneri mwe ngati iwe mwa abale ako iye azakamba zinthu zonse zimene inu mufunga mudani mumve. Ngati ena samvera amene achosera pakati pathu akuti neneri mwe ngati ndinakamba ndiye ku Horebu ndi kuphiri limene unapasira malamulo. Mukuona? So tikamaona bwino mwino neneri mwe ngati iwe tukamba za nene amene amafika lwema mwandani mwa Mose nene wa chipangano chatsopano amene ali ndani? Ali Yesu amene. Tikaona pa Yohane chapter 7 verse 7 to 39 Yesu anakamba kuti no amene ndiluza abwera kwa ine amwe, right? Ndipo mwe muzatoka yani msinja amadzamu, right? Ali chanakamba za mzimu ifane zimu pa yani
panalibepo. Mukawerenga verse 40 pamene anthu amanena zoonadi uyu ndi mneneri uja amene amanena adzadza muchani mu dziko lapansi. Actually even Yohana anafunsidwa kuti ndiwe Khristu, anakambati ayi. Ndanafunsa kuti kodi ndiwe mneneri uja, mukuona. So ana Israeli amakhala akudikira mneneri wina mwangati Mose, ndipo mmene Yesu atabwera amafuna ampangise Yesu akhale mfumu chifukwa amakhulupirira ngati Mose anapulumutsa anthu ku Egypt, ndi mneneri uyu mwangati Mose afunika apulumutse anthu kuchoka kwa Aroma, koma sizinalitero ya. So kumapita nthawi tikuthaona kuno Eliya akubweranso mapita nthawi, Mose akubweranso mapita nthawi. Usati Mose azaonekera paphiri kapena Eliya azaoneka paphiri, no. Anthu azabwera mu mzimu ndi mphamvu ya Mose ndi Eliya. Tikaona Mose amakumbukira nthawi zambiri chifukwa cha mawu iye anapereka chilamulo, right? So anthu akumapita nthawi, movement ya mboni ziwiri izakhala based one pa mawu a Mulungu. Izakhala movement imene kukweza mawu a Mulungu kuposa mabuku ena onse amene analembedwa. Number 1. 2, tikamaona Eliya amakwezera kwambiri ngati mneneri amene ali ndi mzimu, right? So azakhala anthu amene ali ndi mzimu wa Mulungu komanso amene ali ndi mawu a Mulungu, zinthu ziwiri. So movement imeneyi ndi imene tikamba za ma-twins, mboni ziwiri za Mulungu, mawu ndi mzimu. So ichi ndi chimene tikuchidikira mapita nthawi. So taona tuno pali mwana wa chiwonongeko, son of perdition, ndipo Yesu Eliya amene akubwera mapita nthawi, imene tikuitcha mboni ziwiri. So tikaonanso mayina ena amene Yesu anapereka, tifuna kuona pamenepa. Nathaniel anamutcha uyu Mwisraeli yeniyeni amene kamwa mbe yani chinyengo. Taoneni pamenepa Yohane 1:47 ali bwanji. Yesu anaona Nathanieli alikuja kwa yeye, nanena za yeye, onani Mwisraeli nditu, mwaye mulibe chinyengo. Revelation 14:1. Ndipo ndinapenya, taonani mwana wankhosa ali kuyimirira pa phiri la Ziyoni, ndipo pamodzi ndiye 120,000, mphambu makumi anayi kudza anayi, akukhala nalo dzina lace ndi dzina la Atate wace kulembedwa pamphumi pawo. 5. Ndipo m'kamwa mwawo simunapezedwa bodza, ali wopanda chilema. So tikaona Nathaniel, right? Muwerenga mu KJV in whom there is no guile, mulibe chinyengo, right? Tikamaona 144,000 akuti simunapezedwa yani bodza, ali wopanda yani chilema. Manja ena tikamaonanso 144,000 nawonso alibe yani, alibe bodza kapena alibe chinyengo. Mukawerenga mavesi awiri ya mu KJV, it's word for word, right? So tolona kuti no Nathaniel akubweranso mapita nthawi, akuyimirira ndani gulu la anthu amene kumapita nthawi asakhala kumusalandira nawo lemba la chilombo. Gulu limene likutchula yani 144,000 anthu amene atayimirire ufumu wa Mulungu yani pa dziko lino lapansi, right? So Nathaniel ngati Eliya akubweranso mapita nthawi kuyimirira gulu la anthu amenewa. Tikaonanso wina ameneyu amene anapatsidwa dzina ndiye Petro, right? Tikaona pamenepa tawerenga Marko 3:16 ali yani, muwerenge pokhapo. Verse 16. Ndipo Simoni anamutcha Petro. So Simoni anamutcha Petro. So tikaona mawu Petro awo, mawu Petro ndi Petros. Okay, Greek yake ndi Petros, amene akutcha kunena kuti no kamwala kakang'ono kapena chiduswa cha ndani chaching'ono. Ndi muwerenge apa pa Marko 16:16 tawerenga nene ndi 18. Verse 16. Ndipo Simoni Petro anayankha nati, inu ndinu Khristu, mwana wa Mulungu wamoyo. Verse 18. Ndiponso ine ndinena kwa iwe, kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazikitsa mpingo wanga, ndipo makomo a dziko lakufa sadzawuluka umu. Yeah, so tikaona muno bwino ali Simon Petro anayankha ndikunena kuti yani, inu ndinu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo. Pajatuza nkhani imene inakhalira amafunsana anthu amene anali yani, anazo inu manena kuti yani, right? Ndi mu verse imene ananena Yesu ati ndipo ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petro, ndipo tanthwe lake liti ichi anamuwuza lino dziko lapansi ndi nyama sichinakuwulula
ululirewe, koma izi zimene wakuulula ndani ndatatala kumwamba amakamba zoliyani pa thanthwe limene lili azamangapo chani mpingo ndipo makomo a dziko la akufa sazautha iwo. So mwanjirena Petro akubweranso mapeta anthawi mwanjirena zimene ananena Petro anapasira zinawo ndi Petros, right? Koma nomwe mapeta anthawi kukubweranso mwala imene akuutcha ndani iye mwini, mwala weniweni ndiye Yesuyo. Petros kamwala kang'ono, Petro mwalawo ndiye Yesuyo. Pa mwala umenewo azamangapo chani mpingo. Tikapita pa Daniel chapter 2 timavisa kwambiri mwala wati unasemera ku phiri opanda manja. Mwanjena tikamana zitsulo zonse zija golide, silver, bronze, chitsulo, right? Materials zonse aja ndikuti no anthu amachita kukasema ndi manja anthu. Koma no mwala umene unaphwanya zitsulo zonse ndi mwala umene unasemera ku phiri opanda chani opanda manja. Mwanjena ndi ufumu umene ukuchotsedwa ku phiri la Ziyoni kumwamba ndipo ukhazikitsidwa pa dziko lino lapansi kudzera mwa ndani? Kudzera mwa Yesu Khristu. Ndipo ndi ufumu umenewo ukuoneka kuti ndi wamtengo wapatali kuposa zitsulo zonsezi. Mukuona amenewe. So Yesu kugwiritsa ntchito mawu kuti mwala amadziwa kale kuti no pali Daniel chapter 2, right? So ufumu umenewo ndi mpingo wake, ndi ufumu umene ukuyimirira anthu onse amene osazidwa ndi mzimu wake, osati kuti ukuyimirira mpingo wina kwa specific denomination, no. Muyimirira anthu amene osazidwa ndi mzimu wake, anthu onse amene osazidwa ndi mzimu wake amenewo ndiwo mpingo wake. Okay, so tikuona anthu omaliza amene Yesu anapasa mayina. So taona anthu angapo, taona kaye mwana achitayiko Judas amene mapeta ake kubwera the Church of Rome imene inapatukisa choonadi makamaka choonadi chokhuza Yesu ndi mwana wake. Ndiye tinaonanso za Eliya amene anali Yohane, right? Komano mapeta anthu ake kubwera movement yomaliza ya mboni ziwiri imene itaoneseretu ufumu wa Mulungu kwathunthu. Kenako tinaonanso movement ina imene apart from mboni ziwiri imene Eliya, tinaonanso ya Nathaniel akumira 144 amene alibe chinyengo kama mwawo, right? Ndi apa tangodusa taonanso za movement yomaliza imene tinaona za Petros amene akuyimirira Yesu amene ali mwala wapangodya, right? So movement imene tikuona yomaliza yachi number 5 ndi imene timayikamba za ana thunder, sons of thunder, ana amabingu. Terenga ndi Marko chapter 3 verse 20. Okay, ningopanga correction apa ndinakamba kuti ndi nakamba ngati ndi Marko 16:16 ndi Matthew 16:16 ndi 18. Okay, nditaloengere ni Marko 3 verse 17 kuti tione ana amene anapasanso mayina Yesu, ana awiri a Zebediya. Tawerenga limene Marko 3:17 verse 17. Ndipo Yakobo mwana wa Zebedeyo ndi Yohane m'bale wace wa Yakobo, iwo anawatcha Boanerges, ndiko kuti ana abingu. So tikamaona amenepa Yohane ndi Yakobo anatchedwa kuti Boanerges, ana amabingu. Mukuona amenepa or sons of thunder. So tikaona mawu amenewa Boanerges, right? Sons of commotion ndeti chiphokoso, ndeti ndi ana achiphokoso. Okay, anthu ambiri akamapanga interpret ine ndikakhulupirira nchifanira kuti mabuku ena akanalemba kuti anawa ndeti ndaphoko ndo anali ndi ukali kwambiri chifanira kuti mumathaija Yesu akudusa ndi Asamariya anamuzala asaduse kuno ndanachita kuzungulira. Koma Petro ndi Yohane ndi Yakobo no anthu amuti pemphero tuno tikaitane moto kumwamba ngati Eliya anaitana moto ndikuatentha adani ake ifeso atentha amene Yesu anatono ayi simuzwa mzimu yene mwankha zimenezi, right? So anali anthu amene anali otenthadi mtima true. Komano ndikufunsa funso ili, kodi Yesu amapereka dzina la ana a mabingu anapereka chifukwa anthu anali okwiya? Komano tikaona mayina onse amene anapasa ophunziraje amakhala mayina a positive. Ndi Judas yekha amene anampasa zina andigati chifukwa tino mapeto ake anali oyipa kuposa chiyambi chake. Koma ena onse aje ngakhale Petro analakwisa anapasada mauti Petros. Tikaona Nathaniel anapasa mauti uyu ndi Israel omwe mkawaye mube chetu, right? Anapasa mauti Israel Nathaniel, right? Tikaona aliyense amene anapasida mayina abwino. Tikaona Yohane ndi mmodzi wa ophunzira amene anali ndi Yesu mpaka kumapeto, mpaka anafika ine kuti kuntanda imene Samara amaphera muzira uyu ndi mayi ako mwana wetoona awani
wanima yako tona mai mwana right Yohane ndimene ndi Yesu mpaka umapeto. So funso limakhala tuno kodi nzotheka tuno Mulungu angamuuzire Yesu kuti apase anthu dzina la negative? No. Sizokuti anawa anali oyipa kuti basi ndi aukali ndi Yesu akapasa zina. No. Nkhani ndi yakuti awawa akapasa zina limene kuti ana abingo, chifukwa chanena kuti Yohane ndi Yakobo akuyimirira inu ndi ineyo amene tikutchedwa ana amabingu kumapita nthawi. Ifoti ana amabingu alinso muchivumbulutso, ali pa chivumbulutso chapter 10 right. So tikaona muno bwino ana amabingu alipo awiri, Yakobo anaphedwa right. So tikamaona the seven thunders, mabingu 7 akumapita nthawi ndi uthenga wamalizira amene ukupita ku dziko lonse lapansi right. Tawerenga ni Machitidwe 12 verse 2 aliyani. Machitidwe 12 verse 2. Verse 2. Ndipo adapha ndi lupanga Yakobo m'bale wa Yohane. Yeah, so aibandika pompo. So Yohane anali ndi brother wake mwana wa Zebedi, Yakobo right. So Yakobo uyu ndi uja anaphedwa. Yakobo amene analemba buku la Yakobo uja ndi wina amene anali m'bale wa Yesu. Koma Yakobo uyu anaphedwayo ndi Yakobo amene ali m'bale wa Yohane. So iwo aphedwa mwanjira na kuyimirira anthu amene adatchedwa ana amabingu amene atalalikire uthenga kumapita ajani anthu ayi. So kuli gulu la anthu amene atalalikire uthenga kumapita anthu ayi limene litaphedwe limene liyimiridwa ndi Yakobo. Koma pali gulu limene litalalikire uthenga kumapita anthu ayi lizilalika momo kumakumana ndi sosaosa komano sidani silifa limene liyimiridwa ndi Yohane fotosanana na babingu. Tawerengani Chivumbulutso 10 verse 10 ndi 11. Tawerenga mene verse 10. Ndipo ndinatenga kabuku m'dzanja la mngelo ndipo ndinakadya, ndipo kanali mkamwa mwanga kozuna ngati uchi. Ndipo pamene ndinakadya m'mimba mwanga mudawawa. Verse 11. Ndipo ananena nane, uyenera iwe kuneneranso pa anthu ndi mitundu ndi manenedwe ndi maufumu ambiri. Mukuona. So Yohane atawapatsidwa kabuku ang'ono. Kabuku kakuyimirira chani? Kakuyimirira uthenga umene wamangirika mu mabingu 7 amene awa right. Uthenga umene wamangirika mabingu 7 amene awa ndi uthenga umene uli mujani uli mu kabuku ang'ono kamene kake right. So tikaona mabingu 7 amene awa sitingathe kuamvesesa unless titamvesesa buku la Daniel. Tikamakaba Daniel chapter 7 pali zilombo 4 kumano chomvesa chisoni sanami. Anthu ambiri akamapanga Daniel 7 amanga Babuloni anagwa, Amidi anagwa, Aherere anagwa, Aroma anagwa. Basi ukakamirapo kukanganga pokhapa mwene 4 hours ndoti 1 week ukakamira pati pamenepo right. Ikanyeng'oba mwoko kana kwisa nyanga 10 nganga pati komana kwako. Main issue yaba Daniel 7 ndi chani? Sizo says there. Main issue ba Daniel 7 ndio nena kuti pali kuyezedwa kwa maufumu. Tizwa bwanji tikapita pa Daniel chapter 4 amatoza fatuna Nebukadneza nawo zidatapenya misala zaka 7 ati chichi anapereka ndi ma watchers oyang'anira. Mukawerenge Daniel chapter 7 verse 17 amatuno oyang'anira amithenga the watchers right anapereka uthenga amenewo. Tikawerenga Daniel 7:24 tuno ndi Mulungu wamwamba mwamba amene apereka yani chigamulo chimenechi. Mwanjira ina Mulungu pamene akuchita kafufuzo amenewo kufufuza amene kuku akuyang'ana mafumu amene kuti ndi ufumu umene udapange zimene Lucifer amanena. Tisayelo tuno Yesu adabwera pa dziko lapansi wale. Yesu Lucifer anamuzerani akulu zonse mafumu zisizi ndizanga. Mwanjira ina mafumu apa dziko lapansi wale amapanga rana kodi ndi nzeru za Lucifer right. So ma principles amene anayikida mafumu apa dziko lapansi wale onsewo ndi according to nzeru za Lucifer. So tikapita pa Daniel chapter 5 enda tuno Babuloni wayeveda ndi ndani wapezeda waperera pachani ndipo wapasidwa ufumu wapasidwa kwa Amidi ndi Aperesi chifukwa chani? Chifukwa ena ati Babuloni wakanika kupanga anthu amene ali oyenera kukhala ndi moyo wamuyaya, anthu abwino. Babuloni wakanika ndi awapasa Amidi ndi Aperesi. Machita Amidi ndi Aperesi akachoka nawonso atanayezedwa choncho mpaka papita nthawi. That's why tikapita pa Daniel chapter 7 yedi
verse 9, 10, 11, 12 inena kuti yani ndipo ati yani ati naona kumwamba ndipo mipando inatani mipando inaponyedwa ndipo akuti chani chosatira ati nkhamba yake inatani inakhalapo zikiziki zinatiwumikira kenako ati yani mabuku anasegulidwa mwaona pamenepa ndipo chiweruzo chinamba chiweruzo cha ndani anthu amene muti ayi akupendera kusankha kuti upulumuka ndi ati akuona wachimwa no nkhani simeneyo tikaona mavesi osatira verse 11, 12, 13 akamba zoti yani ndipo chirombocho chinapedwa ku moto mwamvera ufumu wa chirombo watani wakanikanso kenako kuti yani ndipo mwana wa munthu anayanjisidwa kufupi ndi nkhamba yake ndipo anapasidwa ulamuliro mphamvu ndi ulemerero kwa nthawi za nthawi kuti ufumu wake ukhale wa nthawi za nthawi mwanjenayo kutuza foti yani ufumu wa Yesu Khristu nonso kutani ukuweruzidwa pa nthawi imodzi dawachati ndi wa chirombo mwachinena chiweruzo ni nkhani ya maufumu mwaona nkhani chimene ikuyendera mwaona so tikamaona bwinobwino uthenga umene ukuperekedwa wa mabingu 7 uthenga wa ufumu utino ufumu wa chirombo ndi ufumu wa Khristu kuweruzidwa kumapeto andime ya chiweruzo imene ichi nkhani imene ndimene kuti tivesese timafunika tiyambire mu Daniel chapter 7 Daniel chapter 7 imapanga link yaikulu ndi Chivumbulutso chapter 4 ndi Chivumbulutso chapter 5 pati mu Chivumbulutso chapter 4 pamene nditi mwana sema aranaona kumwamba mpando unakhala mpando wakhala pauchalo akuluakulu chalo 24 kenako zamwezi naye kenako akutiza zikwi zija ndi angelo uno Daniel sanuze ndi angelo koma apatu zandifa angelo kenako ukuona kambati mabuku anatana anasegulidwa ukati kuli buku limodzi scroll right imene ndi zivindikiro 7 mwachidala akachosa zivindikiro chimodzi asegula maamozi akachosa zivindikiro asegula maamozi mwachina buku imene inasegulidwa ija ndi buku la ufumu andani wa Khristu kufufuza nikona tikamapita Chivumbulutso chapter 11 amakamba tino ndipo yafika nthawi tino ufumu wa dziko linoyamba kukhala ufumu andani wa Ambuye athu ndi wa Khristu wake Chivumbulutso chapter 11 imene kudzalira kuti yani ufumu umene unapasidwa kwa ndani kwa mwana wa munthu mwachinena ufumu ulamuliro uchoka kwa ndani kwa chirombo upita ndani kwa Yesu right tikapitano ku Chivumbulutso chapter 11 verse 19 chifatino tikamana Chivumbulutso chapter 4 mpaka 11 ndi evidence ya ufumu wa Khristu right tikapita Chivumbulutso chapter 13 mpaka 19 ndi evidence ya ufumu wa chirombo nikona zinthu zambiri zimene zachitika pa kona Chivumbulutso chapter 4 ndi 11 zimazabwezeredwanso pa perspective ya ufumu wa chirombo and tikamana Chivumbulutso chapter 11 Chivumbulutso chapter 12 fika 19 Chivumbulutso chapter 13 ikukamba za ufumu wa chirombo ikukamba za chirombo chinayika lemba la chirombo etc ndikumapita uku right kena kuti pita Chivumbulutso chapter 19 ndi pamene tikuonano Yesu akubweranso kachiwiri Yesu akubweranso kachiwiri mu Chivumbulutso chapter 19 akubweranso kachiwiri mu Chivumbulutso chapter 11 chifukwa yani in all the scenarios kufufuza ufumu wa Khristu kufufuza ufumu wa chirombo ndi Yesu ufumu ndi ufumu wake umene kuoneka wajani ugonjesa nikona tikunena kuti tikamakamba za Yohane right mwana wa mabingu uthenga amene apereka ndi uthenga 7 ni mauthenga 7 amene afunika aperekedwe dziko lapansi uthenga woyamba ndi uthenga kuti kuli yani kuli chiweruzo cha maufumu kuti tikapezese chiweruzo cha maufumu tipitike ku Daniel tipange link kuti Chivumbulutso chapter 4 ndi 5 pamenepo nditi tamba kuvesesa bingu loyamba mwanjira ina tikamakamba za kabuku kang'onoka tiona kuti kabuku kang'onoka ndi mauthenga 7 amenewa onse mwa utunthu wawo ndipo tikapesese mauthenga 7 ayo tifuna kuti Daniel ndi Chivumbulutso mwanjira ina kabuku kang'onoka amene akusidwa no upita ukanenereso kwa anthu imanedede ndi maufumu ndi anthu ambi etc ndi uthenga wabwino wa ufumu nkona Yesu anakamati yani uthenga wa ufumu zakira kudziko lonse mpaka umoni kenako chipaiziro zadani izafika mwanjira sitingakambe za mauthenga 7 amene osavesesa ufumu wa Mulungu zosatheka right so mabingu 7 ndi mauthenga amene akulumikizana kwabwino ndi ufumu wa Mulungu so ndimafuna nena chinthu ichi tikaona pa Chivumbulutso chapter okay pepani ndayankhula kwambiri alipo amene ndifunsa amene watayika pazonse zimene ndakambazi alipo amene ndifunsa okay zia amene ndio tikupitiriza okay so ndimafuna nena no pali ndikulumikiza kwaukulu pakati pa mabingu ndi china chake kulembedwa pasi amene munawerengapo Chivumbulutso chapter 10 mumva kuna kuti no Yohana anamva mabingu kenaka kuti alembe
anamva mawu usatani usalembe zimene mabingu anena kumayikepo chizindikiro, right? Kumona mu chimusotende chomwecho ati pali kabuku ang'ono, so tonalendo kabuku kumakhala mawu, right? So zimene anamva mabingu ndi kabuku ang'ono zolumikizana kwambiri. Mafuna tingoona amene pa Exodus 19 verse 16. Exodus 19 verse 16 tawerenga amenepo. Verse 16. Kunali tsiku lachitatu mmawa, panali mabingu ndi zimphezi ndi mtambo wakuda bi pa phiripo ndi liwu lalipenga lolimbatu ndi anthu onse okhala kutsata ananjenjemera. Yeah, so tikaona muno bwino last week amene munalipo ngati munasata video amene nagawa tinaona nawo kuti pali kulumikizana kwakukulu pakati pakukwera kwa Mose mu phiri, right? Mose adakwera mu phiri munali mtambo, right? Yesu atakwera pa phiri lija anakwitira ndi mtambo. Yohane pa chapter 10 akumana ndi ngelo amene akuchita msinyani ndi mtambo. Tikuona pamenepe ukuku chichitika chani akutunaveka yani mabingu apa panali yani mabingu mene Mose anakwera kwa Mulungu kuti akamve chipangano chakale akutunaveka yani mabingu. Muone kulumiza kwakulu pakati pa mabingu ndi chinaye kulembedwa pansi kulumiza naye mvuri yani tawerengani Exodus 24 verse 12. Verse 12. Ndipo Yehova anati kwa Mose, ukwere kudza kwa ine mphiri muno, nukhalepo mpano, ndipo ndidzakupatsa magome amiyala ndi chilamulo ndi malamulo ndawalembera kuti uwalangize. Yeah, so tikuona tuno pamene kunafika mabingu, kunafika mphezi, kunafika zonse zoterozo kuchitika china chake kulembedwa yani kulembedwa malamulo. Yesu atakwera ku phiri, right? China chani palibe chimene chinalembedwa kumene mawu anafika kuti uyu ndiye mwana wanga mutani mumverere. Mwanjina chipangano chakale chikutha kubwera chipangano chake chatsopano amene afunika amvedwe ndi ndani ndiye uyu. Yes, right? Tikapita ku chivumbulutso chitika chani akuona ngelo kenako kuveyani mabingu akuti msalembe usazilembe pasi kenako Yohana akupasida yani kabuku. Mwanjina kabuku amene akupasida Yohanika kagwiza naso ndi yani mabingu acha. Okay, so phunziro lathu lero liguma kwambiri pamenepo. So ndithu tikaona mabingu amene atinaona kale sindikhazika kwambiri. Mabingu 7 ni mauthenga amenewo. Okay, amene munachedwa ndazikamba kale kumhambiriro so lupitiriza. Right, so tikambakamba za mabingu amene amene tikamba mabingu 7, right? Uthenga amene upita kumapera nthawi mapera akumapeto makamaka mu Chikhristu chonse osati denomination koma mu Chikhristu chonse ndicho kuti tikonzesere a Khristu onse despite ali mu denomination yanji kasale mu denomination wano mabingu 7 nditono akakonzesere Chikhristu chonse kuti chikakhale mbali imodzi ya mboni ziwiri. Fani mboni ziwiri zimenezi ndi umboni kumbali ya ufumu andani wa Mulungu. So mabingu 7 amene ndoti akakonzesere Chikhristu chonse kuti akhristu akakhale mboni anda ufumu andani wa Khristu. Okay, so tikamaona ku chiweruzo cha chirombo, right? Mboni ziwiri zimene zikuyimiridwa mu uthenga wa ngelo atatu. Okay, so I think ndikazamaliza panga mboni ziwiri nzapange study special onena kuti no pali magulu angapa amene atchulidwa ufanana, right? Ku ufumu wa Khristu pali mboni ziwiri, right? Zimene zikuyimira 144,000 same group. Okay, tikapita ku ufumu wa chirombo kafunsidi yake pali otsala mbewu, right? Otsala mbewu ndi amene akuyimira 144,000. So pali magulu atatu amene ndi gulu limodzi actually. Otsala mbewu yake 144,000 ndi mboni ziwiri. Mboni ziwiri tanaona kale tuno ndi movement yomalizira pa dziko lapansi pano imene kuzala ndi mawu ndi mzimu wa Mulungu. Otsala mbewu yake tikaona muno bwino
sinkhani yaitali yoti tichite kuzungulirapo nthawi fotosi panopa tikaona chimutso 12:5 akuti Yesu Khristu anakwera kumwamba. Atakwera kumwamba anakwatulidwa kufika kwa Mulungu ndi mpando wachifumu. So tikaona mpando wachifumu Mulungu pamakhala yani mizimu isanu ndi iwiri, right? So kumpando wachifumu Mulungu uli mizimu isanu ndi iwiri imene Yesu Khristu akuzunzidwa nayo, ndipo pamene tikubwera chimutso 12 verse 10 pamene akwamba tino taonani kwazera chipulumutso, mphamvu ndi ufumu wa Khristu. Okay, mwanjirena tikamangamba za chipulumutso tikamba za ufumu wa Khristu. So pamene mwalandira Yesu Khristu mwalandira mzimu wake, mwalandira ufumu wake, right? Now tikamafika chimutso chapter 12 verse 17 akutiza fino chinjoka chinachitika nkhondo ndi mkazi ndi otsala ambewu wake. Tikamagamba otsala ambewu wake mwanjina mbewu ni ndani? Mbewu ndi Yesu, isn't it, right? Ndeti otsala mbewu mwanjina pa Yesu ngakhale ali kumwamba pa china right? So tikamaona movements amene tonadno otsala mbewu yake, it's an entire movement. 145 entire movement. Bonizili entire movement. Kono Mulungu azakhala ndi movement atatu mapera nthawi. No, it's one movement, right? So dzapanga ndi to study apadera special. So ava ningopanga review because I know tino anthu ambiri panaibe last time. So tingopanga review, right? Tikamaona aspect tikhala kuona ndithu zimene zikuchitika menemu. Kena kutiona kupimano yakale chipangano chatsopano mene Yesu anali kuphira limene anasandulika. Kena kutiona ku Chivumbulutso chapter 10, right? So tikamaona kodi mtambo unapezeka. Yes, Mose anakwera ku phiri la Sinai ndipo nayi chitambo chakuda chimene chinamkuta, right? Yes, ali ku phiri losandulika kunabweranso yani ulemerero ndi mtambo umene unamukuta. Okay, tikapita chimutso chapter 10 Yohana akayankhula ndi ngelo amene ali ndi okutira ndi yani ndi mtambo. Mwanjena Mulungu akufuna atunse chinthu chapadera apapa. Okay, I hope ndikuveka network yangu inabalika. Ndikuveka? Okay, all right, thank you. All right, so tikamaona ku chipangano yakale pana mtambo, right? Mene Mose amapita umene unali chipangano chake chikupasidwa. Pamene Yesu apita ku mtambo apapa pakuvumbulitsidwa chipangano chatsopano. Kuti mneneri wa chipangano chatsopano ndi Yesu, mumvere nine. Kena uno kumapeto kwenikweni kwa nthawi mwanjena alipo ali ngelo wovekedwa ndi yani ndi mtambo. Ngelo amayimira yani uthenga, right? So mwanjena pali uthenga umene vekeda ulemerero wa Mulungu amene wavekeda mtambo. Uthenga umene ndi ukhuza yani ngati apa pamene uthenga ukhuza chipangano chakale una uthenga ukhuza chipangano chatsopano. Ndiyo kuti uthenga umene ndi ukhuza chipangano chokuti chikwatenga anthu pa dziko lapansi pano kwafikisa kuti kumwamba. Mwanjena ndi pangano la Mulungu ndi anthu akumapita nthawi. Mwanjena zimene zikuchitika apapa ndi zimene takhala tikuzembekeza kwa nthawi yayitali ndipo Mulungu akutumiza uthenga kuti no pangano langa jendulani ndikulisunga. Fatino ukuku ndikumapeto kwanyani kwa zonse, right? So tipite key figure. So Mose akwera kuti kuphiri apa. Okay, Mose akwera kuphiri akulandira chilamulo chimene chili center ya imene yakale, right? Okay, tikamaona kuphiri la kusandulika Yesu nkhope yake kutani ikuwala. Okay, sakulandira china ichonse koma mawu amene Mulungu akuyankhula ndi uyu ndiye mwana wanga mutani mumvere. Okay, uku Yohana akayankhula ndi ngelo ndipo uveka pa timawu tadya bukulo ndipo utani ukalalikire. Okay, so konse tikuwuza kuti kupezeka mawu uku apasida malamulo, uku akuzida kuti uyu ndi mwana wanga mumvere iye. That's chipangano chatsopano. Uku akuzida no mawu akuti udye kabukuko. Okay, kodi izi nzogwira bwanji ku chipangano. So tikaona chipangano chakale Mose nkhope yake natani inawala, right? Tikaona Yesu akusika ku phiri anatani asanasiye sorry ali ku phiri kuja natani anasandulika. Okay, kena kono mawu achipangano chatsopano anaperesedwa. Tikamaona uku, okay, tikamaona uku kuti tizoti nkhani kukhuza chipangano, right? Tikamaona ngelo uja chidachitika chani kwa iye.
atengero jana ndi utawaliza umayimira chani umayimira chipangano cha Mulungu. Tikaona Mulungu ananena sindidzawononganso dziko lino ndi madzi, so utawaliza umayimira chani chipangano cha Mulungu chimene anapanga, right? So ngakhale Mulungu anapanga pangano ndi dziko lapansi sizidzawononganso ndi madzi, koma tuzatino mwa Yesu muli chipangano cha Mulungu, right? Anakamba ndi chipangano changa mwa mwazi wanga, right? So tikamana even mpando akachifumu mu chapter 4 ali pali chani utawaliza. So manje apazi kuti uzofe kothera kuno ichi ndi chipangano cha nani cha Mulungu. Ndikuona sipabweranso likasi mu 11 verse 19 onesa tino ili ndi pangano la Mulungu makamaka kwa anthu amapita nthawi. Zinthu zijatakhala kuzemva za mapita nthawi zikuchitika monga Mulungu anatani analonjeza kuti zichitika, ndipo Mulungu akhala ndi anthu ake ndipo adalisa ndi zonse zimene anatena kuti adalisa nawo madaliso akulu omwe analonjeza makamaka kusindikizidwa pa mphumi ndi kusamidwa zimwira kuti akagwire ntchito, right? So tikamana pa phiri imene Mose anakwera panapereka malonjezano ena kuti no azapasa mneneri wina monga ngati Mose. Okay, kuchipangano chakale kunapeka malonjezano amenewo. Yes, analonjezanso kuchipangano chatsopano kuti no ayi ineyo nditani ndizatumiza chani Nkhoswe wina, right? Tikamaona ukuku ku mboni ziwiri akuti kuzikubwera mboni ziwiri from this little book movement. So tikutaona kuti pali ndithu kulumikizana kwakulu kwa ma movement atatu amene awo. Okay, so ndimafuna kuti tiunikire ndithu mapaderadera tikamakamba za buku la Chivumbulutso, right? Verse imene imandisangalatsa kwambiri ndimafuna mmodzi wa ife atatiwerengera Chivumbulutso 1 verse 1. Verse 1. Chivumbulutso cha Yesu Khristu chimene Mulungu anachivumbulutsira achionetsere akapolo ake. Ndicho cha izi ziyenera kuchitika posachedwa. Ndipo potuma mwa mngelo wake anazizindikiritsa izi kwa kapolo wake Yohane. Yeah, so tikaona bwino akuti mchivumbulutso chadani cha Yesu Khristu ati zinthu zikufunika ziyenera kuchitika pachani posachedwa. Zinthu zikufunika zichitika yani posachedwa. So mazifunsa kodi zimene zichitika posachedwa bwanji kwadusa zaka 2000. Okay, so mawu amene anagwiritsa ntchito pamenepa ndi in haste, amauti in haste ndi amene akutanthauza no quickly, shortly or speedily. Manje nena zinthu zikati zamba kuchitika zichitika mwa speed, zichitika mwapakamozi, mwaona pamenepa. So zinthu zimene akuzivumbulutsa pa Yesu Khristu ndi zinthu zoti ati zichitika pachani mwapakamozi. So tikafika nthawi yakumapeto zonse zichitika panyani mwakamozi. Okay, and tikudziwa chifukwa kwakhala zaka 2000. Why kwakhala zaka 2000? Chifukwa kuti ineyo kuti mudziwe kuti ulamuliro wanga ndi wabwino, nditati ndalemba wantchito mmodzi mwina azindiyang'anira company, right? Nampasa shop azindiyang'anira. Kodi zaonesa kuti ndili ndi managerial skill yabwino? No. Chabwino let's say ndili ndi mashopu 5 ndayika mozi apo zaonesa kuti ndili ndi ukadaulo wa ulamuliro usogoleri? No. Chabwino ndili ndi company imodzi mwina munthu anati akulowa mwina ndi managerial skill yabwino. Okay, koma let's say munipase dziko linolo la anthu 22 million Malawi, right? Ndiyendese bwino dziko lino pamenepo mukhulupirira kuti akulira ndi ya managerial skill. It's the same way kunena kuti pamene Yesu Khristu anakwera kunka kumwamba akhristu anaipa ngati 120 maparumu osadya ndi mzimu wake, kena akabatiza 3000 osadya ndi mzimu wake, akabatiza 5000 almost like 8000 and makuti, right? Koma ngakhale zili tero amafunika onano uthenga ufike udziko lonse lapansi. Why uthenga ufike udziko lonse lapansi? Aliyense akhale umboni, achitire umboni. Kodi zimene sizinachitike nthawi ya achina Paulo zinachitika inde, koma chifukwa Yesu sanabwere nthawi imwe. Chifukwa chonena kuti ufumu wina uliwonse umafunika ukhale ndi umboni. Ngona pamenepa ufumu wina uliwonse Ababulo amene ndapita search anapatsidwa nthawi uonesere zimene anthu ake anapanga. That's the same way ufumu wa Yesu Khristu umafunika nthawi. So pachitika zaka 2000 years from Pentecost, zaka 2000. Why? Pafunika mu age ina iliyonse mu nyengo zosiyana-siyana, right? Chikhristu chikhalepo.
nthawi imene ya dark ages unayi persecution Khristu chinalipo, nthawi ya World War I Khristu chinalipo. Any condition ufumu wa Khristu Yesu ukumane nawo, nthawi ya njala panobe fene nthawi ya technology ufumu wa Khristu chani ulipo. Okay, so evidence yonse ya tunthu yotheratu ikhalepo mu nthawi ina iliyonse, and even mu nthawi yakutha kuti akhristu angagule ndi kugulitsa ufumu wa Khristu tani ukhalepo. The evidence under each and every condition ikutoleredwa for 2000 years kuti pozawanga analyze ufumu wa Khristu pasazakhale anything choyerungula, pasazakhale doubt ina iliyonse. And that's why Yesu akukhala zaka 2000 osabwera. Ine explanation imagwizana nayo kwambiri imeneyo. So zaka 2001 ufumu wa Khristu pakhale evidence, right? Ufumu wa Khristu ni mzimu wake ukhala mine, right? So akuti izi vikambachitika zichitika potani posachedwa. Now mafuna muyenge ma amene ati Chimbuso 22 verse 6 ndi Chimbuso 16 verse 20 tawerenga. Revelation chapter 22 verse 6. And he said unto me, these things are faithful and true, and the Lord God of the holy prophets sent his angel to shew unto his servants the things which must shortly be done. And Romans chapter 16 verses 20. And the God of peace shall bruise Satan under your feet shortly. The grace of our Lord Jesus Christ be with you. Amen. Yeah, amen. So tikaona baba utona na adidi ndi chivumbuluso chimene chili cha Yesu Kristu, right? So tikaona baba akuti no akuti ati Mulungu anampasa Yohane kuti zinthu zimene zikufunika zichitike mpaka nthawi ya pakamozi. Lero tikaona 7 Petro Paulo akuti Satana aphwanyira pansi pa mazu athu mapaka nthawi yani kamozi, ni mawu omwe anamera kuzinchito mavesi osewa, right? Okay, so tikamaona uthenga umene ukufunga pite ku dziko lapansi ndi uthenga wa ufumu. Okay, nimafuna mutiwerenge Mateyu 24 verse 14 ndi Mateyu 24 verse 21. Zinthu zichitika mapaka mosi. Tiwerenga Mateyu 24 verse 14. Ndipo uthenga uwu wabwino wa ufumu udzalalikidwa pa dziko lonse lapansi, ukhale mboni kwa anthu a mitundu yonse, ndipo pomwepo chidzafika chimaliziro, chisautso chachikulu. Mateyu chapter 24 verse 21. Pakuti pomwepo padzakhala masauko aakulu monga sipadakhale otero kuyambira chiyambi cha dziko kufikira tsopano, inde ndipo sipadzakhalanso. 22. Ndipo akadaleka kufupikisidwa masiku awo, sakadapulumuka munthu aliyense, koma chifukwa cha osankhidwawo masiku awo adzafupikisidwa. So zinthu zakumapita nthawi zachitika mapaka mozi mu nthawi yotani yochepa. Chifukwa tino ngati Mulungu sangabwere kudzapulumutsa anthu ake kapena Yesu osabweranso kachiwiri, ndili palibe amene angakhale wamoyo. Ziyati makamba za miliri 32 amene Mulungu asayisiye dziko lino lapansi likumane ndi zosatira zokana Mulungu. Chosatira ya dziko lino lapansi ndi tano dziko lino zakhala likuonongeka. So miliri 32 ndikuonongeka kwa dziko as a result of human experimentation. Kuti zimene anthu akhala kupanga ndi dziko lino Mulungu akhala uzigwira mphepo zimenezi, right? Mulungu akazisiya rokhe mwandikana ndakusiya nokha. Dziko lino zakumana ndi zinthu zosautsa. Ndiye chifukwa ya oyera mtima masiku azatani azafupikisidwa. Okay, right. So ndimafuna kunena kuti no tikaona buku la Daniel, so izizi tinazoona kale last time, ndipo ndingodusa mu mwachangu pati nazoona kale, right? Tikaona Daniel 12 verse 1 akutuza ifuna no kumapita nthawi kuli chani kuzakhala chisautso, right? Koma opulumutsidwa zakhala okhala amene mayina alembedwa mchani buku la moyo. Okay, tikapita pa Daniel 12 verse 2 tinaona sona kuti no ningolenga Daniel 12 verse 2 ndipo ambiri aiwo ogona mfumbi lapansi adzauka, ena kunka ku moyo wosatha ndi ena kumanyazi ndi nyozo wosatha. Verse 3, ndipo aphunzitsi adzawala ngati nyezi kwa thambo, ndiwo otembenuza ambiri asate chilungamo ngati nyezi nthawi za nthawi. So tinaona kalona no kumapita nthawi chimene chizakhala chofunika kwambiri chona no anthu azatembenuka asate ya chilungamo, muchizungu amba righteousness,
uthenga umene ulalira kumapeto a nthawi ndi wa righteousness, chiyero cha Mulungu, Khristu akhala mwandani mwa inu. So uthenga umene ndi umene ulalira kumachani kumapeto a nthawi. Okay, now apa pamene pata amene ophunzira athu muzama akamba zonena kuti no tikamakamba za buku la Daniel, buku la Daniel linayikira chizindikiro. So tikamakamba za chizindikiro pali zinthu ziwiri zimene chizindikiro chimapanga. One, kuonesa mphamvu ya amene adira chizindikiro, komanso kuchisunga chinthucho mosindikizira mpaka nthawi itatani itakwana. Yes, mundifunsa amwe. Yeah, pali this point you raised, yeah, Daniel chapter 7 much pali kuyezedwa kwa maufumu, right? So you say mnaenda kuti maufumu akuyezedwa, then either kupezeka kuti they are wanting kapena akupitirira. So we found kuti mafumu onsaja they are being found wanting. There's this point imene you pointed recently kuna kuti the kingdom of Christ has been present consistently for 2000 years. Ndeno there's this piece imene mutu manga mundu ikunditawatawa. I wanted to understand kuti ufumu wa Yesu Kristu, is it being ukuyezedwabe like consistently mpaka na kufika kumapeto a nthawi? There's a special point imene you mentioned about mboni ziwiri, kuti like mboni ziwiri, the remnants and the gulu lina lija you mentioned 144,000, kuti ndamene so akukhala ma witnesses mu final vindication ya kingdom of Christ. I don't know ngati funso lamveka komano. Yeah, lamveka. Okay, yeah. Right, so za mboni zaziwirizo nanali I'll do a full study komano kumapeto kuningo benthula pang'ono. Komano as for ufumu wa Kristu chimene mungaziwe ndije judgment, yeti judgment inayamba mu nthawi ya Babuloni, because akamati ufumu wayezedwa ndipo apezeka operewera, amayeza ndani, against what standard? Mukuona enebe. So Babuloni nali wayambirira kuyezedwa, right, wagwa, mabidi ndi apeze anayezedwa agwa, right? So what happens is that ufumu uja amalola ake ulamulire, at the very end umayezedwa, at a certain point umayezedwa, right? Just the same as tikamakamba za mafumu usewa, right? At a certain point akutana akwezedwa. Even tikamakamba za ufumu wa Kristu, yes, right? At a certain point ufunika sodan uyambe kwezedwa, just as ufumu wa chirombo. Okay, so I think I'll just link it to you napanga at which point ufumu wa Kristu ndi wa chirombo uyamba kwezedwa. Komano chimene mungaziwe chinona kuti no at the very end tikamapita kumapeto a nthawi tifika ona kuti no evidence ifuna ipengere collect, especially kwa anthu amene ali amoyo. That's why pali kusindikizira pa mphumi. That's why anthu ena awanda ya lemba la chirombo, because in that state they are preserved. Kuti no evidence it's fine. I don't know ngati mwayankhidwa so good. Yeah, I think it makes sense. Okay, that was all right. So tikamakamba za chizindikiro chimayikidwa kuti no chionese mphamvu komanso zinthu zikhale zapumphu mpaka nthawi itakwana. All right, so teni tioneni ma verse amene amaonesera kuti no chizindikiro chimaonesera mphamvu ya iye amene akuchiyikacho. Mulerengere Esther 8 verse 8 ndi 1 Mafumu 21 verse 7. Tayerenga pamenepo. Esther chapter 8 verse 8. Mulembere inunso kwa Yuda monga mufuna. Dzina la mfumu limusindikize ndi mphete ya mfumu. Pakuti kalata wolembedwa dzina la mfumu ndi kusindikiza ndi mphete ya mfumu palibe munthu akhoza kunsintha. 1 Mafumu chapter 21 verse 7. Ndipo Yezebeli mkazi wake anati kwa iye, kodi mulamulira Aisraeli tsopano ndi inu? Taukani idyani mkate, ukondwere mtima wanu. Munda wa Naboti wa ku Yezreeli ndizakupasani ndine. Nimalize mpaka na 8. Yeah, Okay. Verse 8. Mwemo analemba akalata dzina la Ahabu na akhomerapo chizindikiro chake
natumiza akalatawo kwa akulu ndi omveka anali m'mudzi mwake, nakhala naye Naboti. Yes, so tiona nawo tino apapa makalata alembedwa anayikidwa chani chizindikiro cha mfumu mbali zonse ziwiri zimene zimaonesa kuti chinthu chayikidwa with the highest authority. So tikamakamba za chizindikiro ndeti chimaonesa mphamvu ya imene wachiyika chinthuchi. Okay, mbali ina makufuna kuonesa nawo kuno tikamayikanso chizindikiro chimayikidwa pa chinthu kuti chinthu chikhale chapumphu kufikira nthawi yaitali itakwana. Okay, tawerenga ni Daniel 6:17. Mungowerenga Daniel 6:17 yokha. Yeah. Okay. Verse 17. Ndipo anatenga mwala nawuyika pakamwa pa dzenje niukomera mfumu ndi chosindikizira chake ndi chosindikizira cha akulu ake kuti kasasinthidwe kanthu ka Danieli. Yeah, so tikamana nkhani ya Daniel ati panayikaso yani chizindikiro kuti chani iye waponyera nyumba ya mikango ati zinthu zikhale motani zikhale chotero. Ndiye mutowerenga Mateyu 27 verse yake ya 66. Mwenga verse yokha Mateyu 27 verse 66. Verse 66. Ndipo iwo anamuka nasunga manda nasindikizapo chizindikiro pamwalapo iwo pamodzi ndi alondawo. Even manda a Yesu anayikidwapo chani chizindikiro. So tikamakamba za chizindikiro chizindikiro chotino wina lesasa kukhudzepo chinthu chikhale mene chililimo mpaka nthawi yake itatani itafika. So tikamaona apa nthawi Yesu chizindikiro chimafuna chipengerani mpaka 3 days fata ajananada wonyenga ujananada kuti no azauka apa akadusa masiku atatu ndemuyikepo chizindikiro tasayiko zaba thupi lake. So chizindikiro ichi chimafuna chigwire mpaka masiku atatu. Pamene nthawi ya Daniel chizindikiro chimafuna chigwire mpaka tsiku limodzi fata makhupira no mikango ikupha tsiku lomwelo. Nikona mfumu inabwera mawa lake ndikuzasegula chizindikirocho. Wana so tona natu no chizindikiro chimayikidwa mpaka na nthawi kusati kwa muyaya. Now ndimafunanso mungoonanso chinthu china angakhale chizindikiro taona kuti chizindikiro chimayikidwa kuonesa mphamvu ya imene akuyika. Chizindikiro chimakhala ndi time limit. Nthawi Daniel malamulo akayika amene ndaperezi samafunika kusinthidwa. So lamulo amene ndaperezi chizindikiro chimafuna chipange run until the next day in terms of jina mikango. Nthawi pilatu chizindikiro chimafuna chipange run mpaka masiku atatu. Tikaona papa chimusi chapter 20 taika ni chimusi 20 verse 1 mpaka na 3 tawerenga amenepo. Chivumbulutso chapter 20 verse 1 mpaka na 3. Ndipo ndinaona ngelo anatsika kumwamba nakhala nacho chifungulo cha mphompho ndi unyolo waukulu m'dzanja lake. Verse 2. Ndipo anagwira njoka yakaleyo ndiye mdierekezi ndi Satana namanga iye zaka chikwi. Verse 3. Naponya kumphompho natsekapo nasindikizapo chizindikiro pamwamba pake kuti asanyengenso amitundu kufikira kudzatha zaka chikwi. Patsogolo pake ayenera kumasulidwa iye kanthawi. Yeah, so akuti chizindikiro chimene chikupangarani mpaka zaka zingati 1000. So chizindikiro chimakhala ndi time limit. Okay, ndikuyamba zimene sudala chifukwa chani tikaona buku right, buku limene ndi evidence za ufumu wa Khristu nawonso buku limene inayi ndi zizindikiro zingati 7. Mwanjira ina imafunika ikhalepo nthawi imene kumwamba kuti akhale pasi ndikuyamba panga review ufumu wa Khristu. And I think last time mene tinkapanga zimezi tinaona kuti no review ya ufumu wa Khristu unayamba mu nthawi ya chizindikiro cha chinamba 5. Kodi chizindikiro cha number 5 is it 4? I think it's chizindikiro cha number 5 fata meme pamene tikuona ati miyoyo pasi pa yani pa outer. So munthu amene wafa ati miyoyo ijenayo kufuula ndipo wayo kunapasidwa zovala zoyera. Now funso ndira kuti munthu amene wafa chilo chake chingapasidwe kwa yeye koma ayi that was not the case. Case ineyo anthu adaphedwa pa dziko lapansi pano ngati anthu owukira time of dark ages right. Kumano kumwamba pamene pamanga review ma cases kuonesa evidence ya ufumu wa Khristu aona rawanga khala naphedwa ngati zigawenga ngati owukira boma owukira mpiko awade anthu amene anaonesera chilo cha ndani cha Mulungu. So tonatuno mu chizindikiro cha number 5 that's when the judgment of the kingdom of Christ ikuyamba. Right, so that's around my entire information imene imachitika. So that's time imene tinaona kuti no chizindikiro chinachoseda pamenepo kuti tizindikire kuti chiweruzo chayamba. So
towerenga ni chimu chapter 5 verse 1 to 5 mwawerenga kale kapena asimuwerenga? Sinawerenge. Okay, towerenga. Verse 1. Ndipo ndinaona dzanja lamanja la iye okukhala pa mpando wachifumu, buku lolembedwa mkati ndi kunja kwake, losindikizika ndi zizindikiro zisanu ndi ziwiri. Verse 5. Ndipo mmodzi wa akulu ananena ndi ine, usalire, taona, mkango wochokera mfuko la Yuda, muzu wa Davide, ololakika kusegula buku ndi chizindikiro chake zisanu ndi ziwiri. So tikamaona buku limene ndi evidence la ufumu wa Kristu lina losindikizidwa zizindikiro 7 sizidatha kumvesedwa yayi, zimafunika ziyambe kumveka pamene Yesu Kristu atani wagonjetsa tchimo ndi imfa. Komanso nthawi imene ufumu wa Mulungu wadusa kuti no tiziona tino uyu ndi kavalo woyamba, kavalo wachiwiri, kavalo wachitatu, kavalo wachi number 4 titazimvesa zimenezi pamene nthawi yatani yadusa. Mukudusa kwa nthawi Mulungu akulola kuti zinthu ziyambe kutani kumveka. Mwanjena tikamaona Mulungu ayika chizindikiro sizoti chinthu icho ndisizamvekaso, no. Pamene ayika chizindikiro tino nthawi ya chinthu ikafika zinthu zitani zitambasulidwa. I hope wewe pali soma visa point mu uthandazo. Okay, now ndimafuna kuti okay ukuku mwina ningopanga paraphrase ndikuona nthawi yathu kuti ithera. Okay, Daniel 12 verse 3 akukamba tino ndipo aphunzitsa dzawala ngati kunyezimira kwa thambo, ndiwo oti minthu zambiri asati chilungamo ngati nyenyezi nthawi za nthawi. So tikamakamba za aphunzitsa apapa mchichana agwiritsa ntchito kuti aphunzitse muchizungu mawu ndoti ndi wise. So aphunzitsa amene ande ati anzeru amene ande ati Matthew chapter 7 verse 24 amatuza ife amene Yesu atamva mawu chifukwa chimenechi, Yesu amene akumva mawu anga amenewa ndi kuwachita, ndidzafanizira iye ndi munthu wochenjera amene amanga nyumba yake patanthe. So Yesu amene akumva mawu Kristu Yesu ndi kuwachita ameneyo ati wamanga nyumba yake patanthe. Mwanjena aphunzitsa amene awa ndi amene azatembenuza anthu ambiri kuchiyero. Mwanjena mawu amene wakamba Yesu awa ni mawu a righteousness by faith, ni mawu okhuza ufumu akawanda wa Mulungu. Fatino muso wake pamene wakamba kuti muzazindira iyo ndi zipatso zawo. Mwanjena mtengo chiyero chikhaleka imwe ife kena kuzipatso zitatu zituluka. So ndi nkhani yake ndimene. So tikamaona even apapa nkhani ya jana, nkhani ya the wise, right, anzeru na Miyambo 11 verse 3 akuti no chipatso cha olungama ndi mtengo wa moyo ndipo okolola mitima ali wanzeru. So tikaona mchizo kuti no the fruit of the righteous is the tree of life, he that doeth so is wise. So awakwacha aphunzisiwa ndi amene akuphunzitsa za righteous by faith, ndi anthu amene akutenga anthu kuti akaziwe choonadi cha chiyero. Okay, so kumapita nthawi righteousness by faith ndi uthenga amene ufunika ukabuke kwambiri mu ma 7 thunders amene awa chiyero cha Mulungu chimene akuchipasa. Okay, right. So tikaona muno bwino tatowerengeni chimuso 1 verse 20. Chimuso 1 verse 20. Verse 20. Chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndicho ikapo nyali zisanu ndi ziwiri za golide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri, ndipo zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. So tikamaona nyenyezi akuti ndi angelo asanu ndi awiri. So angelo ande adisa amene, right? Tikaona Abraham anawuzidwa no zizukulu zake zakhala nyenyezi zakumwamba, zizukulu zake zakhala nyenyezi zakumwamba. Komano tikaona chimwana chakale chatsopano Agalatiya 3 akuti no Yesu amene akhulupirira ndi kubatizidwa wava ndani wa Kristu, ndipo iye ndiye mbewu ya ndani ya Abraham. So angelo awa akuyimira nyenyezi, angelo akuyimira amithenga, akuyimira inu ndi ine pamene tili mwa Kristu Yesu tasanduka amithenga ake. Okay, so izi zinangotisada no Daniel anazikamba ngati ulosi kuti no amene akupangisana anthu asale chilungamo azawala ngati nyenyezi kunthawi za nthawi. So chivumbulutso chituza ife no tikuwala ngati nyenyezi fatini m'manja mwake mwandani mwa Yesu Kristu. Mwanjena tizakhala ngati angelo. Munamva kuza uthenga angelo atatu na angelo nini? No. So angelo ali m'manja mwake nyenyezi zisanu ziwiri ndi amithenga, the completeness of my messengers a Mulungu mapeta ajani anthawi. So chinsinsi ndichonena no mathero azonse azakhala
ambiri fatu nthawi zambiri anthu amene ati pamene nthawi anthu ambiri atayika mau no yes akutuza ife no anthu amene ali mwa Khristu inuyo ngati mukuopa za kumapita nthawi ngati mukuopa ti nthawi yatha zikuteno ziteno inuyo ngati mukulalika chiyero muziwe chani ndinu muli m'manja mwake mwa Khristu ngati mukulalika righteous by faith muli m'manja mwake mwa Khristu ngati mukupangisana anthu ambiri akatemedwe ku chiyero ndikukasata chiyero cha Mulungu muli m'manja mwa ndani mwa Khristu Yesu and anthu amene ali m'manja mwake mwa Khristu ali ndi chani pano pali zinamata ayi nyinyi zambiri zimene takhala tikuziyang'anira zambiri zitazima ndu osaonekanso no Bible kuti no nyinyi zizawalanso kwa chani kwambiri so pasamakhale any fear pamene tikamba za kuti tumira mapita nthawi no the prophecy is clear okay kuti akamati nyezi zili m'manja mwake zothana ziyani towerengani chimuso 10 sorry Yohane 10 verse 27 to 30 mulinga Yohane 10 verse 27 to 30 Verse 27. Nkhosa zanga zimva mawu anga, ndipo ine ndizizindikira, ndipo zinditsata ine. Ndipo ine ndizipasa moyo wosatha, ndipo sizidzawonongeka ku nthawi yonse, ndipo palibe munthu adzazikwatula m'dzanja langa. Atate wanga amene anandipatsa izo ali wamkulu ndi onse, ndipo palibe wina angathe kuzikwatula m'dzanja la Atate. Verse 30. Ine ndi Atate ndife amodzi. so tikaona apapa kukhala mudzanja la Yesu Khristu nthawi zambiri kamati nkhosa zina ndinazo sizakhola iti maganizo za denomination no khola ilili akukamba za m'manja la Atate m'dzanja la Atate ndi m'dzanja ndani la Khristu Yesu khola ndi limenelo muzi wa Mulungu ona yekha ndikosana ndani Yesu Khristu imene ndi khola right khola ndanato chani ati ndipo ine ndizazipasiyani moyo wosatha ndi mpingo umene munthu atha kujoyina kapena kukhala amene akhala ndi moyo wosatha no khola ilili lifuna ikhale dzanja la Atate ndi la Mwana so akamakamba tino nyenyezi zili m'dzanja la Yesu Khristu zikuthandiza kuti palibe chimene chingakuchoseni m'manja mwake kani nthawi za mapeto kani nkhondo kani nothing right so amene ali mwa Khristu Yesu alibe chiopsezo ina iliyonse ali ndithu mwa iye amene atha kuwapasa iwo chani moyo wosatha so ichi ni chinsinsi china chimene tikuchiona pamene tipeta kuti mapeto a nthawi okay I think for this ningodumphapo okay so Daniel 12 okay I think Daniel 12 verse 4 again Daniel 12 verse 4 verse 4 koma iwe Daniel tsekera mawu awa nukume chizindikiro buku mpaka nthawi ya chimaliziro ambiri adzathamanga chauko ndi chidziwitso chidzachuluka ndi mwapaona wewe tinaona kuti ukamayika chizindikiro chimaonesa zinthu ziwiri 1 chimaonesa mphamvu ya amene ayika chizindikiro 2 chimaonesa so time limit imakhadi time limit chizindikiro simakhala permanent no so akuti koma iwe Daniel tsekera mawu mwanjira buku la Daniel linali lotsekedwa panayikidwa chizindikiro ndi ndani ndi Mulungu wamphamvu yonse akuti mpaka nthawi yake iti mpaka chani chimaliziro mwanjira tikafika kumapeto nthawi tithamvetsetsa buku la Daniel ambiri adzathamanga chauko ndi uku ndipo chidziwitso chidzachuluka chidziwitso chani cha buku limene nalani linakhomedwa chizindikiro mwanjira pamene kuti pamapeto nthawi chizindikiro chichosedwa nzeru ya buku la Daniel ivekesedwa okay so ichi ndi chinthu chimene Mulungu atapange mwa yekha okay now tikamaona bwinobwino ni maulosi amene tinaona last time kuti mu Daniel muli maulosi amenewa ulosi wa 160 days muli ulosi wa 190 ndi ulosi wa 135 apapa ningodusapo chifukwa choti nthawi tilibe ningokamba momveka bwino tikapita pa Daniel chapter 12 eri timaona ndi pali maulosi angapo na naika mavesi naika mavesi okay pali maulosi angapo amene alipo kumene kuku akuti pali masiku angati 1290 kenako chonyansa chakubulusa chirani chiyikidwa so ndithu pamene lemba la chilombo litapakidwa setup pazakhala ma totals amasiku 1290 litiro ndi fotokoza ifo ayani kusogoloko so awa ndi masiku 1290 a litiro okay kenako anakambaso za masiku 1160 amene mphamvu ya anthu era idzamwazira manje era anthu era azakhala akupangira persecute so initially ndito pazakhala 30 days tikamanga subtract masiku awiri awo
tutaona 1290 days chonyesera kusa chikuyikira mwanjira na mark of the beast mene komana kuti 1026 yokhandiya olungama kutani akupitikisira mwanjira na masiku 30 ndeti masiku ambirira pacha pakekeda lamulo pamfunika case sensitization yani chani kenako lamulo yapasemano ndamatozero odala ndi yapakubwera kumapeto kwa masiku 1335 mwanjira na indi Feast of Tabernacles daliso waukulu umene ubwera kwa amene mzulu otani woyamba komanso odala ndi amene akubwera akumuona Yesu Khristu akudzamira so Daniel 12 time ndi imeneyi komano nthawi isi limene tikuyamba patipo tikufunika tifike kaye ku lemba la chilombo ndi nthawi zimene tikuziwerengesera. Alright, tupitirize. So ndikufuna tipite pa Daniel chapter 12. Okay, mwina timafuna tione zinthu zingapo. So pa Daniel chapter chapter 10, right? So 10 Yohane anaona yani ngelo anaponda pa mtunda ndi pa nyanja ngelo amene. Okay, ngelo ameneyo ndovekeda ndi mtambo kuseko. Of course ndambo sukuoneka muno bwino kuona novekeda ndi mtambo tikuona. Ngelo amene anene buku lotsekulidwa m'manja mwake. Now ichi chapadera kwambiri chifanano ku Daniel chapter 12 buku ndilo nani ndilotsekeda. Daniel 12 buku ndilotsekeda pamene chimuso 10 buku ndilotani ndilotsegulidwa. Ngelo ali ndi mtambo kumwamba wanjena chipangano cha Mulungu chikuonekera. Ngelo yali nkhope yake ikuwala ngati dzuwa. Tikuzati no Yesu ndiye chilungamo, son of righteousness, right? Dzuwa la chilungamo. Wanjena uthenga amene akuona Yohane akamuona ngeloyi ndi uthenga wa righteous by faith. Ngelo wa ku Daniel 12 anayima pa madzi pokhapuka. Ngelo akuima pa nyanja ndi mtunda. So pali zambiri zimene ndakamba last time sinifuna zibezinso ababa. Mano tingopanga for the sake of those are generally to look. Tikaona ma parallels mabuku ali ya Daniel 12 uku chimuso 10. Buku ili atulitseke ndilikepo chizindikiro. Uku Revelation 12:10 buku ndilotsekulidwa. Akuti ulike chizindikiro mpaka mapeto nthawi. Uku kuti musetena atunosika zakhaso yani nthawi, right? Apana na munthu atava zabafuta akoima panyanja pamazi. Uku akuona ngelo amene pa mtunda ndi pa nyanja. Uku Daniel 12 akuona manja ake ali kumwamba kulumbira. Ukuso manja ake ali kumwamba kulumbira. Tikamaona uku Daniel 12 akuzino mawu asekedwa ndi kuyika chizindikiro mpaka mapeto nthawi. Ukamuza repita ukaneneleso kwa anthu ndi manenedwe. So tikamaona chimuso 12 Daniel 12 ndi Daniel 10 ndimaona ndi mabuku awiri amene akupanga mirror each other. Okay, lina ndilosekeda lina ndilosekulira. Okay, so tifike ni pa Daniel tifike chimuso chapter 10. Ababa ndadomba zambiri fati zambiri zimene ndakaziona ababa nazipanga kale mu phunziro latha monga nanene. So mukangoona phunziro chena mabingu 7 mukavesa zonse ngati mabalika. Okay, so tupitiriza ababa. So tikamaona end time kumapita nthawi. So Daniel anauza ife nozasindikiza mpaka kumapita nthawi. Chivumbuluso 10 ndi kumapita nthawi yono. Mwana amene ba kona kabuku ali kotsekulira. So ati palika ngelo amene avala mtambo. So mwanjira ina paliso zina zimene zanenedwa kwa anthu kuti zichitika mtsogolo. Ndipo Yohana akuona ngelo ayima pa nyanja ndi mtunda. Yohana akuva mabingu 7 ndaumuza rasarani asalembe. Okay, so 10 tione pamenepa. Tawerengeni ni chimuso 10 verse 1 mpaka na 4. Verse 1. Ndipo ndinaona ngelo wina olimba ali kutsika kumwamba, wovala mtambo ndi utawaleza pamutu pake, ndi nkhope yake ngati dzuwa, ndi mapazi ake ngati mizati ya moto. Ndipo anali nako dzanja lake kabuku kofunyulula, ndipo anaponda nalo phazi lake lamanja pa nyanja, ndi lamanzerero pa mtunda, nafuula ndi mawu akulu, monga ngati mkango ubangula. Ndipo pamene anafuula mabingu asanu ndi awiri analankhula mawu awo. Verse 4. Ndipo pamene adalankhula mabingu asanu ndi awiriwo ndinati ndilembe, ndipo ndinamva mawu ochokera kumwamba nanena, sindikiza nacho chizindikiro chimene adalankhula mabingu asanu ndi limodzi, ndipo usazilembe. So izizi I think ndafuruza china yonse
ngeroyi akubwera, right? Ngeroyi akuponda pamtunda ndi nyanja. Tikaona Yoshua anakamba anamuwuza Mulungu kuti pofu pene wapondayo ndzakupasani. Nomwe Daniel 12 ngero anaponya pamazi boka. Ndi uthenga amene mapita kumene kunali anthu maneneni ndi gulu la anthu ambiri. Pamene uyu ngeroyi akuponda pamtunda ndi pa nyanja. Mwanjena pa nthawi kuli malo ena amene kunalibeko anthu. Nthawi imene ndetino nthawi ya Baibulo kumene kunalibeko anthu ngati ku America, right? Ku the new world. Okay, so uthenga upita konse kuli anthu kapena kulibe anthu ambiri konse upita uthengawo. Ngero yakimira uthenga, right? Tsalani ngera mamira uthenga angelos messenger, right? So uthenga umene Mulungu akubweresa pankale ababa ngero yakimira uthenga. So uthenga umene ngera akubweresa ndi uthenga otani akubweresa kabuku osegulira. Mwanjena pa nthawi buku limene latsekedwa latani latsekulidwa ni nthawi yakumapeto. Ngera amene akubweresa jani china utawaleza. Mwanjena uthenga umene Mulungu akubweresa ababa ndetino ndikumbukirabe pangano langa napangana ndi anthu adziko lapansi. Ngereyo nkhope yake kuwala ngati dzuwa. Mwanjena uthenga omwe akumubweresa abantu ndetino pangano langa ndilokhuzaso chiyero chimene ndikupasa nani anthu, right? Akulumbira akumwamba. Mwanjena uthenga umene akumene akupasa mphamvu ndi nani? Ndi Yesu Khristu. Komana atino ati kunaveka yani mabingu 7 tangera rabufuula kunaveka mabingu 7 ne mawu anaveka kuti Yohana usalembe zimene uzirani uzisindikize. Okay, so tinaona atino mabingu 7 amene wawa tikaona muno bwino tiona nawo kuti no mabingu 7 amene wawa akufanana ndi chimene chinachitika. So ku Daniel chapter 12 tiona no buku limene lasindikizidwa. Then chapter 10 nasingizina ndi mabingu. Mwanjinena mabingu ndi buku limene nasingizina ndi chini ngati chimodzi. Tere ngeni Daniel 12:4 ndi chimuso 10:4. Verse 4. Koma iwe Daniel tsekera mawu awa nukomeye chizindikiro m'buku mpaka nthawi yachimaliziro. Ambiri adzathamanga chauko ndi chauko ndi chidziwitso chidzachuluka. Chivumbulutso chapter 10 verse 4. Ndipo pamene adalankhula mabingu asanu ndi awiriwo ndinati ndilembe, ndipo ndidamva mawu ochokera kumwamba ananena, sindikiza nacho chizindikiro zimene adalankhula mabingu asanu ndi limodzi ndipo usazilembe. Tikaona muno bwino Daniel akuzati kumapita nthawi nzeru zachuluka koma apapo tani usindikize. Apakuti anofa mabingu anazala usatani usalembe. Mwanjina mabingu awa akulumizana kwambiri ndi kabuku amene kandanani kanasindikizidwa. So yankhulanga ndi ngati panopa tikapanga search buku la chivumbulutso tingopanga search thunder tipezati mawu thunder apezeka ka 10 koma mawu thunder kawiri apezeka mu chapter 10 momo kuti no usasindikize mabingu ongera yankhula mabingu. So mawu awiri otacho sapo. So mawu 7 pamene akupezeka mabingu ndi buku la chivumbulutso mukhamuka imene ukimira uthenga amene upita kuti mapita nthawi. Mwanjinena ngati tafika kuti tikumvetsa kuti mabingu ndi ati, mwanjinena tafika kuti kumapeto a nthawi. Okay, so tikaona muno bwino apapa ati Daniel mawu anatani anasekedwa ndipo chizindikiro chinayikidwapo kufikira nthawi yakumapeto a nthawi. Ndamuza tino nzeru zatani zachuluka nzeru zani zabukulo. Chimuso 7 akuti mabingu 7 anayankhula kena kwanozarata ayikepo chizindikiro, right? Now tikaona muno bwino nthawi yoti zizindikirozo zachosedwa pa mawuwo sanapereke nthawi yayi. Koma ano kenako akuti kabuku katani kapasidwa kuti katani kadyedwe. Okay, so zimene zikuyimira chiyani? Okay, tikaona muno bwino Daniel anawuzidwa nthawi yakumapeto zizatani zasindikizidwa chizindikiro zachosedwa. Mwanjina usindikize mpaka kumapeta nthawi pamene mabingu 7 anamenya akuti no nthawi sikuta nthawi yapompombo sakuyipereka yani. Koma tikawerenga buku la chivumbulutso pamene amatuza chinthu china. Tikawerenga ni chimuso 22 verse 10. Chimuso 22 verse 10. Verse 10. Ndipo pamene ananena ndi ine usasindikiza chizindikiro mawu achinenero cha buku ili pakuti nthawi yayandikira. So mwanjira ina
akuti anamuwuza Yohane kuti no, ndipo ananena ndi ine, usasindikize chizindikiro mawu achinenero achani ambukuli, pakuti nthawi yatali yayandika. Mwanjirena nthawi ikayandikira ndeti chizindikiro yatani chachotsedwa. Alright, so tikaona muno bwino uthenga wa ulosi ati ulikwiye. Uthenga wa buku la Chipulumutso usatani usekele chizindikiro, akuti nthawi yatani yayandikira. Okay, mwanjirena dana anakapata nthawi ya kumapita nthawi, so mwanjirena kumapita nthawi ukafika zonsezi ndeti zikazi za GCCA. So mwanjirena tikayona mkhani tiona tuno pamene tamba kuvesesa mabingu 7 zikuruza ife tuno nthawi yarani yafika. Ndoti Daniel mmene amakamba za nthawi ya kumapeto amakamba nthawi imeneyi. So pafunika pakhale ndithu kulumikizana kwakukulu pakati mabingu 7 ndi buku limene lili limene natani lina losegwedwa m'manja mwa ngeroyi. Tikaona mauthenga mabingu 7 tikapeza pa chapter 4, chapter 6, chapter 8, chapter 11, chapter 14, chapter 16 ndi chivumbulutso 19. Okay, so alright, so tikaona apapa tikutaona tuno ni uthenga wa complete umene ukukambidwa kuti ndi ma 7 thunders ndi umene huu. Right, I think last time now ukamba kwambiri. Right, so tikaona bwinobwino Daniel 12 ndi buku limene linasindikizidwa. Chivumbulutso 10 mabingu 7 ndi amene atani anasindikizidwa. So zimene zikuruza ife natuno tikamakamba za buku limene linasindikizidwa titazifananiza ndi mabingu 7. So Daniel monga nafotokoza kale ndi amene akusegula akukhala ngati mfungulo kuti tikamvesese za ufumu ndi chiweruzo cha mafumu awiri. Daniel ndi amene akutithandiza ife kuti tikathe kumasula kamvesesede ka mabingu 7, komanso ndi amene akutithandiza ife tikaziwe pamene nthawi ya mapeto atani yafika. Fano nthawi ya mapeto ikafika timvesesa buku la Daniel. Okay, alright, so tikaona muno bwino tionana kuti no pamene tamba kuvesera mabingu 7 ndi atiyo ndeti tili kumapita nthawi. Mwanjirena nzeruso atani yakula ndi nkona kabuku kaja kali kotani kotsegula. Nkona kabuku kaja kali kotani kotsegula. Tapita ni Chivumbulutso 10 verse 5 aliya. Chivumbulutso 10 verse 5 ndi 6. Verse 5. Ndipo mngelo amene ndinamuona akuyimirira manyanja ndi mtunda anakweza dzanja lake lamanja kuloza kumwamba. 6. Nulambira kutchula iye amene anali ndi moyo ku nthawi za nthawi, amene analenga mmwamba ndi zinthu zili momwemo, ndi dziko lapansi ndi zinthu zili momwemo, ndi nyanja ndi zinthu zili momwemo, kuti sipadzakhalanso nthawi. So ngeroyi akunena tuno sipadzakhalanso yani nthawi. Mwanjirena ngeroyi akutipasa sigino. Okay, pamene ngelo ati sipadzakhalanso nthawi, iyi ndi chizindikiro tuno nthawi kumapeto yatani yafika. Akamati sipadzakhalanso nthawi ndi sigino tuno nthawi kumapeto yatani yafika. Mwanjirena sipakhalanso kuchedwa kwa zinthu zimene zatani zaneneredwa. Ngati tamba kuvesesa ma 7 thunders mabingu 7 ndio kuti tafika kumapeto achani anthawi, just as Daniel anafotokoza nayo kuti no mtsendikize buku lompa kumapeto anthawi. Ngati tamba kuvesesa mabingu 7 ndio tili kumapeto anthawi. Kodi ngati sipakhalanso anthawi, komanso china chinatino sipakhalanso kuchedwa kwa zinthu zimene zatani zaloseredwazo. Okay, and tikaona verse many ma versions ena, there will be no longer an interval of time. ESV could know there will be no more delay. NET could know there will be no more delay. NIV there will be no more delay. Chichewa sipadzakhalanso yani nthawi. So tikamanga kuti sipadzakhalanso nthawi ndati zimene zalosedwazo sizichedwanso.
zichitika monga mwa ndondomeko. Right? So tikaona evidence yonse bwinobwino. As evidence, ma 7 thunders, mabingu 7 apanga mira akabuka ang'ono amene kanasenzera nthawi ya Daniel. So mene ngero wanda nthawi sikhalaponso. Buku linapasidwa kwa anthu kwa Yohane tiona choncho, right? Mene ngero ngoti sikhaso nthawi. Buku lipasidwa kwa ndani? Kwa Yohane. Yohane akuyimira nani? Yohane akuyimira inu ndi ine amene tikutchedwa ana amabingu. So kabuku ang'ono kapasidwa kwa ndani? Kwa Yohane. Nthawi sei kabuku kali mwa ndani? Manja mwa ngelo. Kosegulidwa. Komwe kabuku kapasidwa kwa ndani? Kwa Yohane. So kupasidwa kwa buku ndi kusegulidwa kwa buku kukuyimirira kuti mabingu 7 akutani amasulidwa. Buku la Daniel lamasulidwa kwa ife ndipo titha kumvesesa mabingu angati 7. Mwanjira ina tili kumapeto a nthawi amene Daniel andani analoseredwa aja tili pamene papa. Mwanjira ina ifeyo tikamakamba in terms of movement ya the little book movement tili pa Daniel chapter tili pa chapter 10 tikusenderera chifupifupi kuti tipasidenso kabuku amene kaka. Tawerenga Daniel 10 verse 7 to 9. Daniel 10 verse 7 to 9. Read Daniel Revelation. Chimbuso Verse 7. 10 verse 7 to 9, yeah. Verse 7. Komatu masiku amawu a mngelo wachisanu ndi chiwiri mmene iye anadzayamba kuwomba, pamenepo padzatsirizika chinsinsi cha Mulungu monga analalikira kwa akapolo ake aneneri. Verse 8. Ndipo mawu ndiwamva ochokera kumwamba anandilankhulanso nane nanena, muka tenga buku lofunyulula m'dzanja la mngelo wakuyimirira pa nyanja ndi pa dziko. Verse 9. Ndipo ndinamuka kwa mngelo ndinanena naye, ndipatse kabukuko. Ndipo ananena ndi ine, dzatenge nudye, ndipo kadzawawitsa m'mimba mwako, komatu mkamwa mwako kadzazuna ngati uchi. So apapa ifeyo tili pamene papa pamene tili pa verse 9 in terms of progress ya little book movement, right? So tikaona chimso 10 verse 17 akutoza ife tuno pamene ngelo wachisanu azambe kuomba chinsinsi cha Mulungu chasirizidwa. Manje ena tikamakamba za chinsinsi cha Mulungu tukamba za Khristu mwandani mwa ife, ufumu wa Mulungu uzakhala waonekeratu kwa pumphu, right? So tinaona kale tuno chimso chapter 10 ndi 11 zapangidwa insert pakati pa tsoka la chinamba 2 ndi 3 kapena pakati pa lipenga la chinamba 6 ndi 7. Komano chimso 10 ndi 11 mafunika zikhale before malipenga aramba kumenya, right? Komano apapa akutuza ife dala kuti tizikumbukira tuno ichi chimene chitika apapachi chimene chipangisa tuno lipenga la chinamba 6 litani limveke. So lipenga la chinamba 7 nomwe tsoka la chinamba 3 limveke. Ife tuno tsoka la chinamba 7 likukamba zeno ufumu wa dziko linamba kukhala ufumu wa ndani wa Mulungu wathu ndi wa Khristu wake. Chimene chikupangisa chimene ndi chani? Ndi kumvesesa kwa buku la Daniel ndi chivumbulutso, kumvesesa kwa mabingu 7 kumene upangisa usezi. Ife tuno ifeyo ndikhupira ife tili pa verse chapter 9 tili pa verse 9. Okay, tikaona muda bwino mabingu atamveka nthawi ya ndani ya Mose anapasida malamulo mawu a Mulungu, right? Mulungu atamwankhula Mulungu tikaona kuphirira Mulungu anangoyankhula, right? Muza awi ni mwana anga amene mufuna ndani mumvere pembe chimene chinalimbida inde. Komano tikaonano kumapeta nthawi tikuona tuno mabingu atamveka pamene kabuka uno wapesedwa kwa ndani kwa Yohane. Mwanjirena mabingu 7 pamene akumasulidwa zikupanga signal kuti timapeta nthawi. So pamene tikuvesa tuno mzero suzirani zikukula. So akamati kabuka ang'ono kakupasidwa kwa ife ndi kakuma mkamba. Mwanjirena sisi tukamba zabwino kwambiri zopeka bwino kwambiri. Komano zinthu zipa ajati pamene timapeta nthawi zikamachitika zizikhala zowawa. Chimene chikoma mkama chikoma mimba ndo tuno pochiyankhula chimveka bwino. Komano aftermath makhalirani yowawa. Nkhani yake ndimene. Tawerengani chimso 10 verse 10 ndi 11 ariyana. 10 verse 10 ndi 11. Verse 10.
Yeah. ndipo ndinatenga kabuku m'dzanja la mngelo ndipo ndinakadya, ndipo kunali m'kamwa mwanga kozuna ngati uchi, ndipo pamene ndinakadya m'mimba mwanga mudawawa. Verse 11. Ndipo ananena nane, uyenera iwe kuneneranso pa amitundu ndi mitundu, pa anthu ndi mitundu, ndi manenedwe ndi mafumu ambiri. Mwanjirena uwu ndi uthenga wa ufumu umene ufika pita ku dziko lonse lapansi. So mwanjirena ndikamangamba za the seven thunders ndi uthenga wabwino wa ufumu umene Yesu Khristu anaukamba. So ngakambeza mabengu 7 usanamvetsese uthenga wabwino wa ufumu. So bitterness ikubwera ifata anthu a Mulungu akapereka uthengawo akumana ndi zokhoma. Tisala tomba Zeke chapter 3 tinaona nawo tino Nesa anapasida uthenga ngati uchi. Atunayo ukoma nkama. Kumana napasida nkhope yake ikhale yolimba ifata anthu anali otani osamva. So padziko lapansi panopa pamene dziko lapansi likupita lizakhala losamva mawu a Mulungu. Koma ife tizawu timidali tipite kaili dziko lapansi. Ndipo anthu ake azamva mauthenga. Ne chosatira cha Yohana upita kukalalika uthengawo ndi yani? Choserera ife tikamba kulalika uthengawo ndi yani? Pamene pabwera no uthenga wa mboni ziwiri. So tikamona Little Book Movement kabuku kakang'ono ka uthenga umenewo ukamba kufala upangisa tino mboni ziwiri zirani zibuke. Talengani Jerusalem verse ya yani. 11 verse 3. Ndipo ndidzalamulira mboni zanga ziwiri, ndipo ndidzanenera masiku 1,000 ndi 200 mphambu 50 zovala chiguduli. So mboni ziwiri zimenezi tisere anano sipazakhaso nthawi. Manje sipa zakhaso nthawi sipazakhaso kuchedwa akati masiku 1060 akamba ndi literal days. So kuli persecution ya 1060 days imene anthu a Mulungu alalike nthawi soiti imene, right? So tikaona muno bwino amakamba za mboni ziwiri. Tawerenga verse 3. I think mwawerenga kale atiza pa guduli. So I think mina ifaya nthawi tingolekezera pompa. Okay, I think it's how. Tawerenga ni okay, mwini Bible mumuli pamwene. Tafika ni Chilumbuso 11 verse 4. Ngani mwe Bible ile. Okay, iliba. Tawerenga ni Chilumbuso 11 verse 4. Ndayika hapo. Mbona ngapa na ibe. Sina mene. Verse 4. Yeah. Izo ndizo mitengo iwiri ya azitona, ndizoyikapo nyali ziwiri zakuyima pamaso pa Ambuye wa dziko lapansi. Yeah, so tikamona kamba za mboni ziwiri ati ndi chani? Mitengo iwiri ya azitona, right? So ati iyonso ndi nyali ndizoyikapo nyali zingati ziwiri. So mboni ziwirizi ndizoyikapo nyali ziwiri, maso ni mitengo iwiri ya azitona. So tikamakamba zoyikapo nyali zimene chani? Musu 1 verse 20 nawe kale ati ndipo zoyikapo nyali zisanu ziwiri ndi zo mipingo isanu ndi iwiri. Mwachina akamakamba zoyikapo nyali ziwiri kumapita nthawi akamba za mpingo wa Mulungu kumapita nthawi. So mboni ziwiri zikuyimira anthu a Mulungu kumapita nthawi. Why ziwiri tiforokoze? Akuti ndizo mitengo iwiri ya azitona. So mitengo iwiri ya azitona ikuthandiza yani? Zechariah 14 verse 4 know. Then he said unto him, these are the 2 sons of oil, Joshua the high priest and Zerubbabel, the prince of Judah, the 200 ones who stand before the Lord of the whole earth as an anointed instrument. So tikamakamba za mboni ziwiri ndi anthu amene azizida ndi mafuta, anthu amene azizida ndi mzimu wake. Tengo azitona makhala ndi mafuta a olive oil, right? So ndi mitengo kamena anthu tikamakamba za mtengo Yesu anakamba kuti muzazo za mtengo ndi zipatso zake. So anthu awa zipatso zimene atulusa ndi zipatso za yani? Za azitona. So ni mitengo ya azitona. Manje ni mitengo imene yazizida ndi mzimu. Mwaona imene? So ndi mitengo yazizida ndi mzimu kamena ndi anthu a Mulungu mapita chani anthu. So mboni ziwiri ndi movement imene ikubuka after the Little Book Movement. And zonse zizofunika zichitike mwakanthawi kamodzi. Why akuti mitengo iwiri mboni ziwiri? Why ziwiri? Deuteronomy 7:6 atuno. Pakama pa mboni ziwiri kapena zitatu umuphe iye amene
akuti afe asamuphe pakamwa pa mboni imodzi. So tikamakamba za mboni ziwiri akamba za utunthu wa umboni wonse wa ufumu wa Mulungu mapeto a nthawi. Pakuti tikawerenga Chimuso 11:3 muchizungu amati no, and I'll give power unto my two witnesses. Power imene akamba za mphamvu ya zimwera, right? Monga Yesu Khristu anazoda ndi mphamvu ndi zimwera. So I'll give power unto my two witnesses, anthu a Mulungu azakhala ndi mzimu wa Mulungu asindikizidwa kuti akagwire ntchito yayikulu yopereka umboni za ufumu wa Mulungu. So tikaona Chimuso 16:20 tinaona tawerengeni Chimuso 16:20. Verse 20. Ndiwo Mulungu wamtendere adzawaphwanya Satana pansi pa mapazi anu tsopano lino. Chisomo cha Ambuye wathu Yesu Khristu chikhale ndi inu nonse. So Satana afunika anongede pakatha zonsezi. So pafunika pakhale mboni ziwiri. That's why pachitika mboni zimene zichitika umboni ufumu ndani wa Khristu Yesu. Pamene Satana ali ndi mboniso ziwiri zake. Mboni ziwiri za Satana ndiye ziti? Neni lonyenga komanso chirombo, right? So aliyense ali ndi mboni zake ziwiri zimene zichitika umboni uliani ufumu wake pa dziko lino lachani lapansi, right? And pakutha pa zonse chochitika nchani? Tawerengani Chimuso 11:15 ndi 18. Pakutha pa zonse Chimuso 11:15 ndi 18. Yeah. Ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anaomba, ndipo panakhala mawu akulu mmwamba ndi kunena, ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi Khristu wace, ndipo adzachita ufumu kufikira nthawi za nthawi. Verse 18. Ndipo amitundu anakwiya, ndipo unadza mkwiyo wanu ndi nthawi ya akufa yakuti aweruzidwe, ndi yakupereka mphotho akapolo anu aneneriwo ndi oyera mtima, ndiwo akuopa dzina lanu, aang'ono ndi akulu, ndi kuwononga iwo akuwononga dziko. Yeah, so tikuona no ngelo omaliza kuzaomba. So mwanjerena Mulungu anayika dala mboni ziwirizi ndiye buka ang'ono kuti afotokoze why pakuchitika chenje yakulu imeneyi. Ifatino umbononso atontho ufumu wa Khristu kuperera mu mboni ziwiri zimenezi. Pamene pakuomba mboni, pakuomba ngelo omaliza, lipenga lomaliza, right? Mene ukupanga transfer the ownership. Mwanjerena chiweruzo chachitika, the last declaration ndiyo kuti ufumu wa dziko lino watani wakanika, tikutenga kupasa ufumu wa Khristu ndi Ambuye wake. Ndipo amitundu anakwiya zotsatira zake, ndipo unadza mkwiyo wanu, right? Ndi nthawi ya akufa kuti aweruzire. Mwanjena apapa tikamakamba za akufa aweruzire, mwanjena anthu akulandira yani mphoto, right? Yakupereka mphoto Apolo ndi anenera. Mwanjena anthu ena akuukisira kuuka kwa ndani kwa moyo, ena paja special zaukisira kuti akamone Yesu Khristu akubwera ajana mpyoza acha, right? Ndiwera mtima ndiwo akuopa dzina lanu, ang'ono ndi akulu, ndikuononga akuononga dziko. Mwanjena apapa tonata akamba nonso za ma plagues. Okay, right. So tikamaona apapa Chimuso chapter 11:15 no. Tawerenga verse 19, Chimuso 11:19 alija. Verse 19. Ndipo anatsegulidwa kachisi wa Mulungu amene anali mmwamba, ndipo linaoneka lisaka la chipangano chache mkachisi mwake, ndipo panali mphezi ndi mawu ndi mabingu ndi zivomerezi ndi matalala akulu. Yeah, so aude kuwamba kunonga yaka likasa limemera yani pangano la Mulungu ndi anthu ake. Mwanjena Mulungu pangano lake alikumbukira Yesu abwera asika kachiwiri, zonse zimene analonjeza kwa ife mwa Khristu zikukwaniritsa pati apapa, right? Daliso mene akapita ndi Daniel kuti anthu amene atafike masiku 1335 ukuchitika. Nkhani yayikulu uthenga unalalikidwa, ndipo uthenga wa ufumu wabwino ufumu udzalalikidwa pa dziko lonse lapansi ukhale mboni. Mukuona pamenepa ukhale mboni kwa anthu a mitundu yonse, ndipo pamwepo chidzafika chimalizo. So tikamakamba za mboni ziwiri, uthenga umene ufuna ulalikidwe ku dziko lapansi ukhale yani
ukhale mboni nkona mulungu afuna mboni zingati ziwiri umboni watunthu kuti uthenga afike kwa anthu onse kenako chimwese chatani chafika. So pamene pamene timazamvesesamo chenicheni chokuti ifeyo ndifedi ana ajani ana amabingu ndipo nditafikadi nthawi yakumapereni eni a nthawi yokuti inu ndine tiyambe tazifufuzaso kuti no ife ndi Khristu wathu tikuyima kutani, kodi tikukhulupirira 100% mu chiyero chake. Ifanana anthu amene akukhulupirira mu 100% chiyero chake alibe vuto lina lililonse, koma ngati tikuyima pa ntchito zathu kumadalirabe kuti mwina titayesayesa tithapeza tino tachitako bwino, pamenepo ndeti tili pa chiopsezo ndikali pati zimene zili mkudzazo ungofunika iwo okha amene adalira 100% pandani pa Khristu. So mu January ikhala tikuyang'ana nonde kuti mboni ziwiri zoti ntchito yawo izigwira motani, right? Ndikazatha ameneyo ndeti probably mu February tizaonano kuti ndikulumikizira kwa remnant kumene otsala mbewu 100,000 ndi mboni ziwiri zikulumikizana motani. Mulungu adalitse mawu ake. Amen.